Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas krédito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta. Ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Di mi mesun experiencia como mama di un mucha di cuater aña, di cual e ta un mucha super hyper, e ta bringa pa no drumi y literalmente mi a busca hopi manera, hopi solucion y mi a bin haya melatonin den gomis, di cual a resulta mi hopi bon. Mi ta duna e shete ora di anochi, ya pa shete ora y mei e ta drumi. Siguiente dia e ta lanta ku un full relax y nos a wak un reaccion, un resultado hopi positivo ku Nele hasta na skol e ta kapta hopi na skol anto e ta un resultado super super bon. Mi ta recomenda cualkier mama tumele, mi mes ta tumande tin pa hende adulto y mi mes ta tumande y e ta tremendo. Bon dia, wel mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasi, el ta konvensé mi ora mi no hasié. I despues pa basta aña mi ruman a rekomendá mi pa bin Dòkter Bermúdez i mi a disidí di bin kinan. I Dòkter Bermúdez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser fenotomia ei. Eri mi a bisa si lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin e mesun problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan bo bikinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. E. Calling all auto parts, calling all auto parts. We are heading to Aruba for the comeback of the Caribbean Monster Truck Shootout. Despues di un dékada, prepará bo mes pa e Caribbean Monster Truck Shootout, dia 30 di sèptèmber promé i dos di òktober binti 22 riba e fasilidat di Palo Marga. Esaki ta loke grandi i chikito tabata spera. Bin presensiá pa promé biaha kon un monster truck ta backflip den pleno show bo dilanti. Autobots, roll out! Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborie cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pariba, pabao al centro. Frosty-chino. Adentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Wendy's, different inside and out. Ecotec tene un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan, pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur, Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di Santu, kalichi, pavers, ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service 24 shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas. Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. Anto dia promé di òktober nos tur ta bai kanta Ranchera a lo mero mero mexicano. Festival Ranchera Sabor Mexicano ta dia promé di òktober den Sentro di Bario Brasil ku 26 partisipante. Solitaria camina la orilla. Kada partisipante lo keda akompañá pa Mariachi Sol de mi Tierra. Entrada ta únikamente 25 florin pa persona, kuminsando pa Ocho or di anochi. Orale Mexicano! Ban canta ranchera dia prome di october den centro di Barrio Brasil. Te quiero mucho. Anto dia prome di october nos tur ta bay canta ran. De Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, de Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku de Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto ku Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena ku shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mis y Experenciá e union perfecto, obtenibel pa tempo limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. pa bo, Takis, fuego, crunch. Tempo limita. Nobo nobo sa ban dale pa lunch. Lora Wendy's dale un Takis fuego crunch. Taki takis, hopi crunch bon fuego. Dale cu su creamy avocado cu su chili mayo. Yo te gusta, Takis. Wendy's ta duna bo nobo nobo. Takis, Takis fuego crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress, cu mas data pa un bon prijs. Aruba Feliz Merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke. Nos ta via Radio Boguia. Check e pantalla, man. Radio Boguia y tambe ariba Facebook page di 24 ora y tambe YouTube di 24 ora pa 12 ora y mei en punto, sharp, ya, exacto. Nos ta ranca sali tambe cu nos rumannan di Boneiru, Dutch Caribbean TV. Caminda nos ta on cu nos noticiero p'e pueblo di Sint Maarten, e pueblo di Corsou, e pueblo di Boneiru y tambe esnan cu ke mir'é na Aruba riba Canal 55, si bo tin e pakete, bo ta mir'é tambe. Ban come un rato, un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Si bo a come caba y nos restaurantnan mi tin cu bisa bo unda bo tin cu come. Por ehempel awor aki, Charanzon, bo por bay mesora na Red Fish. Si, Red Fish cu ta keda ariba Sasaki na Orange Plaza. Nan ta warda bo na es momentonan aki pa bo pasa saboria un dushi pisca hasa. A Se breaded of a la plancha, manera ku bo ke, nan ta prepar'é pa bo. Bo por yama hasi bo pedido. Nan tin un kalkó krioyo masha gustá mes. Bo por yama hasi bo pedido na 280 66 66. Ya? 280 66 66. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Eiden e ta keda. Manera bo drenta, bo ta drenta bai Maru bes, bo ta haye babou ya. Ya. Fecha su nor kaba, kumindanan nèchi poni bufei, anto nan ta sak'é bo dilanti. Hendenan ta kusa trempan buska nan kuminda, pasobra nan ke skucha enfoke i nan ke buska nan kuminda trempan. Bo ta haña kuminda cut small, chicken cut small, beef cut small, pork chop, pia galiña. Ey, anto un bon preis. Bo dilanti nan ta sak'é i ta loke bo pidi nan ta pone den bo tayó pa bo. Esei ta Aroneis Food Express den Lifen. Wendy's tin su salada, ah, masha popular mes pa su salada. Tambe pa su galiña hasá, e white meat, masha gustá mes di Wendy's. Tambe e baked potato, famoso pa esei tambe. I naturalmente tambe e sandwichnan ku nan tin pa bo. Esei bo ta haya na Wendy's ku ta drive-thru i restaurant ta habrí pa bo. The Grand Fish Seafood Restaurant, Ey, papiando di Wendy's, mi kier a bisa bo ku awor kina tin un Frosticino, Frosty in your coffee. Henter dia bo por haya bo Frosticino na Wendy's, no? Bai purbe. Anto, tambe The Grand Fish Seafood Restaurant, awe charanson nan tin karni stobá, anto linguini chicken marinara. Anto e sòpi ta bin promé ku tur kos. Ya? I di mes e menu di seafood ta kompleto. Un aros de mariscos ku nan ta prepará pa bo no. Bo purb'é bo ta bai keda komé. Pasobra mi meta un di amantenan klave klave di aros de mariscos ku nan tin pa bo aya na The Grand Fish. Bo por pidi bo awor aki dos ochenta diesinko diesinko t'e number di telefon. Eden Garden Coffee House, esaki ta keda na Piedra Plat 93, banda di Carquest. Fo'i sheto di mei bo por yega einan, sea bo ta bai meet ku hende, nan tin un sekshon privá pa bo meet ku hende, òf tambe topa ku un persona, òf bai bo so, bai dal bo desayuno, bebe bo kòfi, amor perfekto, un lugá masha nèchi mes i dushi. Pa bo desayuná i awó tambe pa bo lunch. Sí, kuminda kayente. Bin awó bin saboriá un kuminda na Eden Garden Coffee House ku tin su lunch ta warda bo, ya. I durante dia bebe bo kòfi, dal un te ingles, ya, un te di Inglatera. I e kòfi Amor Perfecto ta bin di Colombia. Ante ora ta warda bo ora aki pa bo saboriá di bo. Esei ta Eden Garden Coffee House. No lubidá. Subway, Come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. Esei ta Subway, ku t'ei pa bo i ta warda ariba bo pa duna bo e servisio manera mester ta pa bo saboria bo wrap, bo sop ku diferente tipo di pan i bo salada. Ha? Bo ta kana sam sam i bo ta bisa nan pone poko berdura pa mi, poko poko lechuga, pone promenton, pone siboya, pone esaki. Sweet pepper, tur esei nan ta pone pa bo dje e dressing riba dje. Hermano, completo completo. Esei ta na Subway. Biba salú. Come fresco. Esei ta ku Subway. Café Marilí, cuminda crioyo, Rubiano, ta keda net pa nort di e rotonde di Ponton. Bo ke come un bon lengui baca? Bo sa ku lengui baca no? Stobá na Café Marilí ta mas moli ku lomito unda ku bo bai. Ey, e koe ta tremendo. Di bo purba un lengui baka stobá di Café Marilí, bo ta bay keda comé tambe. E cabrito stobá tambe ta warda bo. Cumindanan crioyo, Café Marilí, 583 1889. Tambe, Marina Pirata ta habrí awe. Ayera nan ta será, pero awe Marina Pirata ta habrí. Sí, nan ta warda bo, 585 7150. Te number di telefon, 735 7154, reserva. Seis ocha tardi nos ta warda bo riba pir pa bo bin saborea bo picuda, bo filet di pisca cu calco den un oyster sauce, ah, e garlic bread cu e siboyo pica cu ta na Marina Pirata solo bo haya, anto bo ta bira, bo ta bira adicto na dje tambe. Asina ta busca di bo. Aruba su loteria ta keda parti placa pa e pueblo. Awe ta bo dia cu bo por gana 150 mil florin cu Loto 5. Ya? Teken ta costa 4 florin. Loto 5 awe. Ami ta den wega caba, pa bo sa. Tambe e loto di dia, ya, ta na 55 mil florin cu 2 florin so bo por gane. Anto e mini mega plus, ya, ta para awor aki na 560 mil florin. Imagina bo. Cu 7 florin bo por gane. Anto corda riba e wegi catochi, lucky 3, catochi, pidi bo multi X, pa bo gana mas placa. Tur esei ta ku weganan di Loteria di Aruba, Lotto. I Marichi Prenten tambe ta pendiente pa bo, pasobra nan tin tur size i tur kolor di shirt pa bo. Tur size i tur kolor di shirt bo ta haya na Marichi Prenten ku ta warda ariba bo, ya. Bishita Marichi Prenten, ya. Si, si bo ta Si bo ke bisti bo shirtnan geprint manera ku bo kier ku loke bo kier, Bo tin ku bai Marichi Printing. Bo bon kana schouder afó, bo tin ku bisti un bon shirt ku nan tin pa bo aya na Marichi Printing! Shirt nan nechi, geprint ku loke bo ke, e size ku bo ke, kolor ku bo ke tambe. Ha? Hardcore Fitness Center ta yama bo bon bini. Awe mi ainda trempan bo bai tene. Ya pa ocho ora y mei nei, cuarto pa nuebe mi ta den gym ta train. Sí, mi tin cu haci mi ehercicio pa mi keda cu mi curpa bo mesa den condicion. Ah, sí, bo ke biba largo, haci ehercicio. Bai hardcore. Nan tin tur tipo di machine pa bo haci ehercicio. Cardio, pa bo train chan chan, pa bo train bo bo brasa, bo pia. De laatste un cos, ah, nan tin pa bo. Bira miembro di hardcore y cla bo ta. Kushina di tuku na Bubali, pariba di Cheng Supermarket. Ey, nan tin awe nan special ta warda bo, ya. Nan tin nan special ta warda riba bo, aya na, na, um, kushina di tuku, ta bisa bo mesora, kiko ta kiko, ya, kiko nan tin pa bo na special. Anto, nan tin pa bo awe, e kushina di tuku tin pa bo, Ey bisa bo mesora aki pa bo broccoli beef. Ey un bon ko pa come. Broccoli beef, chicken cut small, sopi galiña cu funchi, frikadel, ya, den saus crioyo, e pisca. Grouper filet den saus crioyo, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha. Tur ta ey pa bo. Asina ta, nan ta warda bo aya awor aki na cushina di tucu na bo bali. Yega mesora, yega mesora. E asina ta. E no lubida, nan ta warda riba bo na kushina di Tuku, ah, pariba di Cheng na Bubali, 5688566. Sha Wilson Moore ta keda na Tanki Flip, dilanti Radio Boguia. Einan e ta keda, yama nan 737 3939, 737 3939, te number di telefon, nan ta tend bo glas di auto, preto preto of light manera ku bo kier. Pa cuida e interior di bo auto, laga bo airco fria miho. Y tambe no lubida cu Shaw Wilson Moore tin tambe ta tint glas di oficina, nan ta hasta nan tin e seat cover pa bo auto, tur esey nan tin pa bo aya na Shaw Wilson Moore. Anto nos grandinan merece un descuento extra, p'esey nos grandinan adulto mayor, pensionado, ta haya extra descuento na Shaw Wilson Moore. Bingo Aruba! Ta parti placa. Di así nos yegando fin di aña, no? October 30 aki ta ayo te final nos ta bai. Anto bingo Aruba tin un auto pa rifa y djadomingo awor tin hopi placa den wega. Riba 30 mil leldu nan ta rifa na premio cu dies wegi bingo cu nan tin pa bo cu Bingo Aruba. Cumpra bo teken di Bingo Aruba pa bo hunga bo bingo, bo ta haya dies vel pa bo hunga bo bingo. Bo ta un Citgo Boulevard, Citgo Esoville, sigur mi sa cu bo ta haya pasobra mi sa wak na einan. Casi mi chepa. E hogar di nos grandinan. E hogar di nos grandinan ta Cas di Mi Chepa, no lubida. Cas di Mi Chepa ta keda na Sabana Blanco. Si abo ke busca un hogar cu hendenan diploma, profesional pa cuida bo ser keri cu ta un adulto mayor, e ta posibel. Bo ta bay na Cas di Mi Chepa, bay bo mes, hiba bo ser keri hunto cu bo pa e mes wak e lugar. Anto e ta bay namora di e forma cu nan ta atende cu nos grandinan, e cuminda nutritivo, crioyo, E entretenimento, dokter un be pa siman, bo medicamento na ora, hermano, ta profesionalnan tin y hendenan diploma ta atende cu bo. 586 20 41 732 3366. Anto potato chips di Pringles, e potato chips cu tur hende ta gusta come. Na momento cu bo ta den oficina, bay un hamber, bo ta habri bo bleki Pringles pa saborie. Bo ta bay tanto television, un Netflix, pam! Bo ta saboriá bo Pringles. Bo ta kore den outo, bo ta habri bo bleki Plingle, Pringles i sabori'é. Un fiesta, Pringles mester t'ei. Ya bo sa, esei ta Pringles, e potato chips di diferente smak. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bateria Duracell. Bo hardware, bo supermerkado, bai ku bo bateria Duracell. Pa bo remote control, pa bo flashlight, pa bo radio portátil, bateria Duracell ta e bateria. Giannis Nutrition Center ta warda bo pasobra nan t'ei ku nan suplemento pa kontrolá bo hormonanan. Pa hende hòmber tambe, suplementonan pa prostat, pa kuida prostat. Tambe vitamina pa tur hende, di tur edat. Bai buska di bo na Giannis Nutrition Center. Papia ku Alex Cruz, e lo splika bo kiko ta bon pa bo, ya. I Balashi Tapa Kòrá ta nos serbes nashonal, nos serbes nashonal. Bòter bruin, bòter bèrdè. Tapa Kòrá, kontenido ta konta, e serbes ku rubianonan ta gusta bebe i turistanan ta stima. Ah, esei ta e balashi Tapa Kòrá. I Sizzle na Gloria ta habri awo. Ranka sali bin kome, bin lunch awor aki na Sizzle na Gloria. Nan ta habri, nan tin nan quesadilla, nan chicken wings, nan battered fries, nan keshi yená ku ta hopi popular ruman. Tambe nan Caribbean pasta of shrimp pasta. Riba grill nan tin grilled skirt steak, garlic shrimp, sizzling salmon. Yega, yega awor aki na Sizzle na Gloria pasobra nan ta warda ariba bo. I no lubidá riba e kampaña di Nagico. Abo por gana tambe Smart TV di 65 inch. Ah, esei ta ku Nagico. Nagico ta warda bo. Sí, disfrutá di e weganan mundial di FIFA. Anto kon pa partisipá? Sera bo seguro di kas òf kontenido ku Nagico awó i disfrutá di e produkto, ekspertisio i servisio eksepshonal ku Nagico tin. I bo por yama nan libremente. I si bo Si bo si bo sera bo seguro awo, bo tin chèns di gana un 65 inch Smart TV di Samsung nobo nobo. Yama nan òf WhatsApp nan, 592 3378 588 7000. Esei ta e number di telefon. Anto mi tin bon notisia pa bo tambe. Te ku kuator dja tardi kampion ta habrí. Te ku kuator. Ey, tene aki, nan a kaba di haya poko djampou, no? Sabroso! Bin lihé! Nan tin poko piská kòrá di plato, ya, ku nan a haya tambe. Fresko, fresko, kòrtá, skamá, limpi, limpi den su sako bo bai kuné. Piská kòrá di plato. Bo ta haya djampou, a kaba di yega poko djampou. Esun ku bin bromé ta bebe awa limpi. Ranka sali bin buska bo djampou awor na kampion. Bai buska bo djampou, fresko, fresko, pa bo hasa awor. Toko wen Clara bai ku dos saku di champou. Dos saku di champou el a bai kuné. El a yama mi despues, di ku mi Spit, e piská aki ta nèchi, fresku, bunita. Tremendo. Awor ki mesa ta bai prepar'é pa mi. Ya bo sa, un sòpi i un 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 mochi di piská champou. Awèl, na Kampion bo ta haya. Bo bai Kampion awor, bo ta haya bo mochi di champou ku su pida kabes den saku pa bo traha un bon sòpi. Na Kampion. Bai buska bo champou. Tambe nan tin, nan a kabia haya mahi-mahi, dorau, ya, dorau, mahi-mahi. Nan tin checheibi tambe, checheibi, piská kòrá di plato i piská kòrá kòrtá na mochi. Tur tin, djampou, mahi-mahi, tur a yega oi mainta. Bo bai awor, bo ta haya, ya, kòrda riba bo mahi-mahi, e dorau, siboyo pika, bo pandushi, moli-moli na kampion, bo drigidèk tambe ka yega oi mainta. Trempan ban di nuebor, ya, asina ta kampion ta warda bo. I mainta bin soma bashí pasobra nan tin bo pastechi ku bo, nan tin bo pastechi ku bo kroket, bo hamburger, bo hamenek. Shona nos ta kla pa ranka sali pasobra Marco Espinosa de Cangaguala awe ta tur na bachi ku jacket, ku kiko, ku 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 hombo. E hombo ta bini medio friu ei, ta pará numa di un parke ei. Mi sa no ta pará awoki pero nos ta for di Den Haag pasobra nos ke sa Kiko ta kiko? Pasobra mientras ku Shailene i Lee ta bezig ta bishitá museo, famia ku e tin aña sin mira, wèl otro parlamentarionan sí ta atendiendo IPCO. Anto Marco Espinosa tambe ta atendiendo IPCO pa asina trese informashon pa e komunidat di Aruba. Kiko nos parlamentarionan na Hulanda ta hasiendo i atendiendo kuné na bienestar di Aruba? Marco, kon kos ta ei banda? Danki Speed pa e pase asina mes. Nos ta dilanti di Tweede Kamer. Speed kisas bo no ta kòrda pero antes Tweede Kamer tabata situá den lokual tabata Binnenhof pero debí ku nan ta den un trabounan temporario pa asina aki hasi renobashon, renobashon ku temporario ta praktikamente kuater o sinku aña, nan a opta pa muda den un otro edifisio nèt patras di e Centraal Station i e edifisio ku bo ta wak mi tras ta unda ayera mi tabata paden. Awe mi ta pafó, pa asina ki duna bo un otro perspektiva pa e speed, paso awe, kere mi ku awe e dia bai kompletamente riba lokual ta defisit demokratiko. Esei tabata un di e temanan ku parti mainta a reina durante lokual ta e kombersashonnan di IPCO i sigur nos tin diferente perspektiva pa kompartí ku nos oudiensia aya na Aruba komo tambe na Kòrsou, Boneiru ku ta sigui nos di serka atraves di Dutch Caribbean Television. Speed. Pa locual ta awe e tema tabata mas tanto riba un presentacion di dos professor, dos un hoogleraar y un hoofddocent cu ta duna les na Universiteit Leiden. Ta trata aki di nada menos nada mas cu señor Geert Oostindie cu ta conoci. pa su locual ta su estudionan riba locual ta e pasado colonial di locual ta Hulanda y su interpretacion den un buki cu el a nombra Uitgemaakt. Y esaki pues el a papia di dje y nos a combersa cu e professor cu a duna nos su perspectiva pasobra algo cu a resona den e sala dia di awe durante e di dos dia di EPCO tabata ta e eventualidad cu kisas e islanan Aruba, Kòrsou, Sint Maarten lo por haña un asiento den Tweede Kamer. Pues den e gebou aki kisas den un futuro, ken sa, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten lo por tin un representante ku ta den Tweede Kamer. Pero señor Geert Oostindie komo tambe su kolega Wouter Deneman a papia ku nos i tambe a kombersá ku 24 ora dot com pa asina splika aki kiko ta e estudio aki i e buki ku el a saka ku sigur a resoná awe den e delegashonnan di IPCO. Over, over de, de zes eilanden van het Koninkrijk, de Caribische eilanden van het Koninkrijk en over de Koninkrijksrelaties. Dat boek heeft, heet Ongemak. En uh, wat wij eigenlijk zeggen, we, we behandelen de hele geschiedenis vanaf de kolonisatie tot, tot vandaag. He, en we zeggen van uh, de, de eilanden en Nederland horen bij elkaar, maar er is veel ongemak in die relatie. En hoe kan je dat beter doen? U zei ook in uw presentatie dat er een soort mogelijkheid is om een soort Deense model. Kunt u meer vertellen over dit model? Ja, we zien eigenlijk dat er in het Koninkrijk een democratisch tekort is. Uh, er is wel een Koninkrijksregering met gevolmachtigde ministers, maar er is geen Koninkrijksparlement. Dus in de praktijk functioneert het Nederlandse parlement als het Koninkrijksparlement. Maar daarvoor hebben inwoners van de Caribische landen geen stemrecht. Dus we hebben een voorstel gedaan, meerdere voorstellen eigenlijk, om stemrecht ook te verlenen aan inwoners van de Caribische landen. Hoe, hoe zal dit even uitzien? Ja, dus als je voor het Deense model gaat, wat een van de drie modellen is, dan zouden de Caribische landen elk, elk van de drie landen één vertegenwoordiger hebben in de Tweede Kamer. Die dus direct verkozen zou zijn door de uh, inwoners van, uh, van elk van de landen. Het zou gewoon volledig zoals het Nederlands parlement uh, nu functioneert, zou het nog steeds functioneren, maar dan gewoon met drie extra zetels voor elk van de Caribische landen één. U zei ook dat er een soort uh, niet uh, gelijk gesteld zijn, de eilanden, de kaseilanden met de besteilanden. Er zijn verschillen. Vindt u dat er misschien nog willpower is van de Arubaanse of misschien de, van de parlementier van Sint Maarten of van Curaçao om dit veranderen in de in staatsinrichting te doen? Ik denk dat, dat, uh, dat overal, zowel Nederlandse als, als uh, Caribische parlementariërs, dus ook Arubaanse parlementariërs, uh, wel zouden willen dat we iets doen aan dat democratisch tekort. Hè, dus wel een koninkrijksrelatie, eh, koninkrijksparlement echt gaan maken. Maar we zijn het ook allemaal over eens. De echte problemen liggen niet in het bestuur, liggen niet in het politieke vlak. Maar gewoon echt armoede aanpakken, klimaat aanpakken, onderwijs aanpakken. En dat gaat over vooral veel samenwerken. Awor Speed tin tres proposicion riba mesa, loke ta papia aki e professor Oost-Indie como tambe Van Diemen ta papia cu lo mester bin kisas cu un eventual pa cada isla, dus Sint Maarten, Corsou y Aruba haya un asiento den Tweede Kamer. E otro propuesta cu tin den e locual ta e research aki ta pa asina aki tambe bin cu un parlamento di Reino. Pero esey pues ta crea ora cu kisas ora si bo tin un Tweede Kamer caba, Cu ta practicamente duplicando locual tin y esaki kisas no ta den mucho un idea mucho alentador. E otro opcion naturalmente tambe cu locual ta e dos profesornan a papia ta entre otro pa bin pa asina aki laga e Rubianonan, esnan na Corsou como tambe Sint Maarten vota pa tin un representante Tweede Kamer. Pero esey kisas ta haci un tiki mas complica pues e ora ey bo ta haya cu eventualmente kisas bo lo tin un fraccion e ora ey cu ta bin sinta aki den Tweede Kamer Di Aruba mes. E posibilidadnan aki awe a wòrdu debatí i nos a kombersá ku kada frakshon pa asina aki tambe duna nos nan perspektiva riba kiko nan ta pensa si kisas den un futuro lo por tin un representante di Aruba mes den Tweede Kamer. Miguel Mansur ta basta pa na fabor di lokual ta e propuesta aki ku awe a resoná den IPCO. E ta un estudio di un profesor si, dus no ta asina leu ku nos ta bai implementá esaki mañan, pero en todo kaso señor Miguel Mansur ta konta nos di su banda Cu e ta mira e desaroyo aki algo positivo, pero sin embargo no por entrega absolutamente nada, sino atrobe bo lo tin un deficit democratico. Obviamente e ta miho cu loke nos tin awor aki. Dus si, ami ta un proponente pa traha y purba corigi e democracy deficit sin cede nada. No cu nos ta haña un asiento den Tweede Kamer y nos ta perde un gevolmachtigde minister den Rijksministerraad. Mi ta kere tur esey ta posibel y tur e cosnan aki ta mas posibel ainda, especialmente na e momento aki cu nos ta tratando e legado di tantu sklavitud i kolonialismo, pasobra anke nan no ta meskos, nan ta ligá na otro. Dus p'esei mi ta bisa nos mester ta hopi bon prepará i nos mester tin un diálogo nashonal na Aruba e kiko nos komo pueblo i komo pais kier saka di esaki i kon nos ta wak nos futuro den Reino. No wak den politica na Aruba tin e suficiente willpower pa haci un cambio asina aki grandi, drastico? Mi ta spera, si mi ta remarca cu ora nos ta aki nos ta forsa di papia riba ya mas asuntonan di estado, dus nation building si bo ke si bo ke nos ke usa e palabra na ingles, mesun nos yega bek nos respectivo paisnan nos ta bek den e mundo partidista no, dus lo ta mi no sa con nos por Mantené e spirito nashonal di nation building akinanan sin kai bèk den e politika partidista ku nos ya nos ta biba tur dia na Aruba. Dus mi ta spera, mi ta keda optimista, mi ta spera nos por logr'é, mi ta spera ku e partidismo destruktivo ku nos ta bin ta bibando sigur e ultimo binti añanan no dominá i hòrta pueblo di Aruba esei ta. Ta un di e retonan ku pa hopi aña esaki tabata un diskushon nobo, hopi aña kaba e ta un diskushon riba e defisit demokratiko. Kiko nan ke men eigenlik ta ku Hulanda tin mas poder ku Aruba, Kòrsou i ku Sint Maarten. Nan lo preferá di tin un sistema demokratiko kaminda por ehèmpel kada un tin 25%, anto ori esei ta shen, anto ori nos tin nos ta partnernan igual den Reino. Ke men kaso bo bisa Si Kòrsou ku Aruba sera kabes, nos ta mas ku Hulanda i nos por overrule Hulanda. Ta manera un inglesnan lo bisa un wishful thinking. Pasobra Hulanda ta mas grandi, tin dieseis miyon habitante, nos tin shen dies mil habitante, nan tin e plaka i nos tin e debe. Awor nos ku tin e debe ke tin e mesun mesun igualdat òf mesun poder ku esun ku ta spar. Esun ku tin tin petroleo, esun ku tin gas, esun ku tin tur ku tur min min minanan etcetera ku pa tin plaka, anto nos ke tin mas poder ku nan. En todo kaso mi ta kere ku outoridat i poder no ta bende riba shelf na supermerkado. Poder i outoridat segun mi bo ta gan'é Marco. Anto nos tin ku gan'é, gana e konfiansa, mustra Hulanda ku nos por. Pero si nos mira kiko a pasa na Aruba, nos mira kiko a pasa na Kòrsou na dies dies dies, ku nan un pais sin ningun debe i den diesun aña, nos tur sa kiko a pasa ku e debe di Kòrsou. Na Aruba nos ta yegando seis biyon na debe, òf òf nos a surpasá hasta seis miyon biyon florin na debe. Ta ku ki kara nos ta papiando di défisit demokrátiko? Kon abo meta mir'é? Kiko nan ta papiando den Tweede Kamer riba e asuntu aki? E ta un komparashon, Patrick, riba lokual ta e un modelo ku tin na Dinamarka. E ta un modelo ku danes ku a wòrdu implementá pa lokual ta e Faroe Islands komo tambe Groenland. I e dos lugarnan aki tambe ta kai kasi similar na un situashon ku bo tin un struktura manera ku bo tin ku e korona hulandes i lokual ta e isla den Karibe. I e profèsor Geert Oostindie ta remarká tambe ku e statut Pa hopi aña no a cambia tambe y e ta sinti cu a yega ora kisas pa nos cuminsa pensa un tiki mas out of the box con lo nos por haci e cambionan pa asina aki mehora e locual ta e deficit democratico. Patrick nos a conversa tambe cu fraccion mep cu di su banda tambe kisas un poco mas skeptico. Señor Tevreden a comenta tambe kico tabata su comentario riba locual Professor Geert Oostindie a presenta awe den e locual ta e di dos dia di IPCO. Bien e ta bai pa trata na komprondé promé kiko ta e pensamentu tras di esaki. Nos sa ku den pasado señor Eman i señor Zievinger a purba di trata un punto asina aki, des pa haya partisipashon. Pero mas bien mirando atrobe lokual ku nos a bai trata awe ta un punto interesante riba e kontesta akinan pasobra mirando e pasado ku Antias, inkluyendo Aruba, tin ku Hulanda, E semper bo ta haya manera un duda, ok, e pasonan ku nos a bai tuma ta bai ta na benefisio di pais pa futuro? Nos a risibí un presentashon di lokual ta trata e parti kolonialismo, pero tambe di parti di e bisa di e dos profesor en todo kaso, den e kaso aki Oost-Indie i tambe di Veenendaal, mas tantu basá riba un buki si, ta yama Ongemak, eksaktamente. Pero partinan sigur ku ta relatá totalmente na nos relashonnan kon eigenlijk en prinsipio bèrdat nos ta hinká den un relashon di reino, un koninkrijk, pero tòg signifikantemente nos ta proporshonnan ta diferente i e ta un ongemak hopi biaha pa un tuma desishon pa e otro. Den e dos epkonan aki mi ta wak hopi spasio pa mehorashon ainda pasobra Ora nos sali for Aruba, nos no ta representa fraccionnan, nos no ta representa un color politico, nos ta representa Aruba. Anto esei ta konta tambe pa Karibe. Ora nos bai Hulanda nos no ta representá Aruba so, nos ta representá e region huntu ku Sint Maarten, huntu ku Kòrsou. Molina por ultimo cu tambe ta recorda tur e fraccionnan cu nan tin un voz pero nan tin cu corda cu e voz kisas mester ta en conhunto y naturalmente hopi biaha ora cu bay mas den conhunto e voz ta resona mas halto y foral aun den instancianan manera cu ta aki na Hulanda den Tweede Kamer na Den Haag. Pa locual ta e buki mes ongemaakt e ke men practicamente incomodo. Discomfort na ingles. Dus e ta un situacion incomodo y e ta practicamente resumi e situacion cu nos ta bibando awendia. E professor a haci e estudio aki of e buki aki pa asina aki repasa kico ta locual e ultimo temponan a sucede en locual den locual ta e structura di Reino entre otro despues di 2010 cu ora cu dies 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 a cambia e structura a practicamente disolve e Federacion di Antia Hulandes y a bin cu un structura nobo cu tin Sint Maarten i komo tambe Kòrsou independiente den Reino. I e situashon aki kisas hopi bia ta pensa ku Hulanda sa hopi di lokual ta biba komo i biba den lokual ta den e situashon na islanan kas, pero esei no ta e realidat i esei kisas ta trese un sierto kisas un inkomodidat pero tambe un disapunto di banda di e islanan ku nan ta spera asina hopi pero na final Hulanda di su banda no ta duna e me un reprosidat. I esaki ta algo ku awe a resoná tambe den e sala di EPCO. Varios pregunta di no solamente Aruba pero tambe di Kòrsou, di Sint Maarten ku asta a medio bai un tiki emoshonal durante lokual tabata e tratamentu di e estudio aki den lokual ta e debate riba e di dos dia di EPCO. Nos a serká tambe frakshon di avp. Avp a rekordá si di lokual ta e problema demokratiko. Ora bo papia di un défisit demokratiko kisas bo ke solushoné a nivel di Reino, pero segun señor dòkter profèsor Rijssel Status Nascimento el a el a kombersá ku nos i el a splika nos ku kisas nos tin ku kuminsá wak den nos mesun seno pasobra na Aruba tambe tin sierto dudanan riba e funshonamentu di demokrasia i kisas einan nos tin ku kuminsá atendé. Gerlin Cruz tambe a splika mas riba lokual ta e desaroyo di e falta di demokrasia riba nos isla. E echo ku e islanan den Reino no tin un representashon den por ehèmpel Tweede Kamer na Hulanda, anto ya bo ta sinti ku e preokupashon i e doló ta keda biba a papia di kambionan ku kisas mester hasi den statuto òf nò. Pero Marco nos ta biba diariamente ku e echo di tin un défisit demokrátiko. Mi ta kere na Aruba tambe ta hopi kla ku den momento aki nos mes ta bibando den un défisit demokrátiko hopi grandi pa motibu ku e partidonan ku tin mas hopi voto na Aruba na e momento aki ku hunto ta representá un mayoria di e votadó na Aruba tin un representashon den oposishon i no den gobièrnu. Esei tambe ta un défisit demokrátiko pasobra lokual ku e pueblo a eskohé eigenlik no ta na e momento aki esunnan ku ta tuma e desishonnan pa nan. Nos a promé ku nos bai wak e democratisch deficit den Reino, nos mester wak kon a nos mes ta anda ku demokrasia na kas. Ora bo ta wak e kalidat di nos reunionnan públiko, ora bo ta wak e manera ku nos voorzitter ta anda ku nos reunionnan públiko, ora ku bo ta wak un koalishon ta siegamente apoyá gobièrnu den tur instansia, anto e ora bo ke bin Hulanda bringa pa hef op democratisch deficit. Bo no tin niun credibilidad, bo no tin niun firmesa y moral ground pa bo para riba bo ponencianan. Un un punto ku a bini dilanti ku lo bo por tin un representashon den parlamento di Hulanda. Bueno esei ta un posibilidat, pero esei ta ke democratisch deficit loke ta hasi ta duna bo un posishon por ta mas fuerte den trese bo opinion dilanti y di sa ki ta biba den banda di Reino. Aki nos tin un minister plenipotenciario. Pero nos a caba di mira un cabai cu no ta sirbi pa nada sin cu aña tira afo. Ke men si bo ta baña hendenan cu no ta sirbi, cu bo ta puta den posicionnan, bo no ta bay saca nada tampoco. Un otro cos importante, bo por a tende ayera un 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 staatsraad bisa, tende, boso no tin cu stoy nombra friends and family. Si partido mep, por ehempel, ta bin den gobierno, keda manda nan friends and family sin wak interes di e pueblo, sin wak bo ta bin kinan pa representa e e interes di Aruba, bo ta percura por ehempel pa proteha bo studiantenan, pa. Pa nan ta bon informá, si bo no hasi niun di e kosnan ei, tanto bal bo tin un representashon òf la. Tin espasio pa kambio? Mi ta kere ku si. Tin boluntat polítiko aki na Hulanda, aki na Den Haag? Mi no ta kere. Tin boluntat polítiko pa kambia na Aruba? Mi tambe ta duda. Y cu e duda ey, Patrick Speed, nos ta ke practicamente pendiente tambe pa tende locual ta bay ta e dia di di tres dia di IPCO cu ta tuma lugar mañan. Mañan nan ta bay haci un werkbezoek, nan ta bay bishita un exposicion di flor como tambe un lugar, un boerderij unda nan ta cultiva diferente Fruta ku berdura unda nan ta yam'el e lokual ta bira e burderij di futuro. I esei ta pues ta mañan e tema ku lo tin riba EPCO. Mañan nan mes no lo ta den Tweede Kamer, pero sinembargo nan tin un parti di lokual ta e bishita aki. Nan tin di bai bishita un partinan di Hulanda pa asina aki tambe nan eksperensiá kon ta hasiendo ku diferente tema. Den e kaso di mañan e ta bira un tiki di lokual ta e parti di agrikultura. Tura. Pa locual ta awe tambe nos a conversa cu Misha Raymond di fraccion Raiz cu tambe a conta nos di su banda cu e ta pone mas enfasis riba locual ta bay ta un un ley, un proyecto di ley, un iniciativa di parti di fraccion Raiz unda cu nan lo kier haci algun cambio den locual ta derecho mucha, nan ke eleva esaki mas aun y Misha Raymond ta haciendo ya caba su esfuerzonan riba esaki. Misha Raymond mes ta conta nos mas di locual ta su iniciativanan aki na Tweede Kamer. Bon, esaki ta mi di dos IPCO. Kuminsamentu di aña nos a bai Sint Maarten i a kaba mai un sentimiento di kon esaki ta bai. E idea di IPCO ta pa trese tur e parlamentonan di Reino hunto pa diskutí kosnan ku ta riba mesa. E biaha aki tabata tin e geschillenregeling, pero tabata tin un miskomunikatie, dus esei no a wòrdu diskutí mas. Pero tambe nos ta hendo presentashonnan, por ehèmpel un ongevraagd advies di Raad van State pa loke ta trata tratadonan ku tin den Reino. Awe nos ta bai hei un presentashon over di e democratisch deficit ku nos tambe ta wak. Nos haya diferente presentacionnan tambe di otro otro participantenan, dus esei mi ta haya hopi informativo, mi ta haya hopi bon pa nos tur ta riba e mesun liña local ta informacion. Pa loke ta ami mes, ya, temanan ku mi ke wak bin mas dilanti ta kinderrechten, pero esei tambe mi a tuma un rol activo den esaki, den e tripartiet ku ta e reunion ku ta tuma lugar prome ku nos sinta ku e parlamento di Hulanda. Mi a vocifera esaki ku e otro parlamentonan di e islanan i mi a haña sosten pa esaki, sosten pa nos por agendere. Probablemente na e siguiente IPCO mi lo agendere, pero mi ta bai bespreke si den e tripartit ku ta sigui despues esaki. E idea di esaki tambe ta pa wak na kon, kiko ta e mihó tool pa hisa kinderrechten na nivel di Reino. Nos no por existi den Reino sin tene cuenta cu e relacion tambe ta un cu nos tin cu traha riba dje. Mi ta kere e manera cu EPCO ta tuma luga, e ta algo si pa bin hunto y e ta bon paso bo sa bo tin momentonan oficial pero bo tin e momentonan inoficial tambe cu bo por papia y delibera y wak con bo ta yega na otro pa cosnan cu ta importante. Por ehempel e cos di kinderrechten e no ta un topico cu mi a trece aden oficialmente pero si den coffee pauzes, den break mi a haya mi coleganan y mi por a delibera y papia cu nan. Y esey pues ta locual ta Misha Raymond tambe conversando cu nos aki na Den Haag. Patrick, esey ta pues locual tabata e di dos dia di IPCO, un dia cu a papia riba temanan entre otro di con por sali for di locual ta e situacionnan cu tin den Reino unda cada biaha ta papia cu tin un falta di democracia. Parti atardi tabata tin un lectura basta largo riba locual ta e pasado colonial, entre otro, locual ta e sclavitud, algo cu sigur ta resona mas den locual ta Isla Ruman di Corsou, un tema cu ta hopi biaha hopi parlamentario ta bira un poco emocional riba e tema aki y pues esey tambe tabata locual tabata topico di discusion parti di atardi y sigur Patrick Smith mañan nos lo tin mas informe pa locual ta e temanan cu ta debati aki na IPCO. Awel, Marco, masha danki pa bo intervencion y bo informacionnan cu bo trece pa nos pa awe for di Den Haag. Ma ripara in the meantime, Marco, cu e temperatura cuminsa baha. Sí, e ta birando mas friu. Toevallig ayera nos tabata bou di un sorto di watch pa locual ta e awaceronan torencial. E no a yobe masha duro mes, pero sí nan a alerta pa asina ki hendenan keda un tiki mas prevení di locual ta bay ta un eventual awacero torencial. Sin embargo, awe mainta trempan awa yobe. Awe ta basta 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 solo awe, si e dia ta basta cla y pues mi ta wak kinan si ya cu solo cuminsa baha y bo ta sinti un hopi mas friu den locual ta aki na Den Haag. Ok, danki Marco, tur cos bon e banda y cuida bo curba hermano. Nos ta keda den contacto cu bo. Tin 12 or mas 55 minuut, mientras cu na Hulanda Marco ta bisa cu nan a alerta nan pa posibel awacero cu de facto no a bin. Aki si for di mainta caba tin yo, for di marduga caba, ayer anochi marduga nos a tin efecto di strena y lamper I awe for di mainta kaba awasero a kuminsá basha. Mi ta pendiente pa Theodor de Jong ku ta tin un imágen awor pa nos ku mi no ta mirando ma asina mi hañ'é pa asina nos por kompartié ku nos. televidentenan, e usuarionan, esun ku ta mira nos via cable of via YouTube of Facebook. Basta imagen, pero nos tin nos koleganan live for di riba kareteranan di Aruba tresiendo imagen di awasero, kon awa ta cayendo, especialmente den area di area meimei di nos isla, Pos Chiquito, Santa Cruz, etcetera. El a basha nort tambe. El a basha tur caminda, segun. Tanki Flip, playa, Cerro Blanco mas sali, mas bay cu e caminda di Ponton, ke ta bay te cas pata pati awa. Cu e fula caminda di nort ey, e caminda e caminda principal, pasa rotonda Tanki Flip, tur e nan ke ta pasa do het center ke ta bay nort, pata pati awa. Pero E despues e awa stop, e awa e awasera stop, e awa a mane bai tambe. Ke men awor mi no sa ta sigui yobe, mi no sa si ta keda yobe tampoko, esei mi no sa ki rato si e ta bai sigui. Pero kon tal ku awa kai i awa a yena varios kaminda. Nos tin varios imagen, mi mes tin imagennan ora ku nos tabata riba kaminda, esaki ta imagennan na na Ayo, na Ayo, wak kon e ta? Esaki ta na Ayo. Nos tin tambe ora ke tabata basha riba karetera kon e kamindanan ta yen di awa. Tur e imagennan aki nos tin pa e pueblo di Aruba pasobra e pueblo ta nos wowo i nos ta i nos mes tin nos hendenan riba kaya tambe ku ta grabando delaster un imagen di loke ta wak e roinan kon nan ta yen di awa kon awa ta kore. E ta bon, mi ta spera yen e damnan, pasobra mester awa pa planta, Paskel. Maar e ta mustra ki e roinan ta yen, i ora roinan ta yen, hopi bia e roinan ta kore yega te dam mayoria bes, i e ora e damnan di mes ta yena tambe. Esaki ta amigunan di post. E ta amigunan di post. Ta trese poko informashon pa nos di e e e pasada di roinan di awa. Un otro un otro oyente òf siguidó ta bisa nos ku e rotonde nobo na Palm Beach ta bou di awa. Hmm, kijk, un, un, e nan ta tin un cruzada, no? Nan tin un cruzada, nan traha un rotonda. Mi no sa si e ingeniero di DOW a tene cuenta cu pasada di awacero, paso si no e nan ta bira un zwempool en bes di rotonda. Pero nos lo keda pendiente, aki rato nos coleganan lo bay bana tambe pa asina trece imagen pa nos di e rotonda di Palm Beach, e rotonda nobo banda di Wendy's Palm Beach, aparentemente e nan tambe lo a yena cu awa. Esaki ta un otro imagen di ta pasa riba caminda y bay den un rooi y bo ta mira cu ta bastante y mi no sa si nos tabata prepara pa e awacero aki. Medio por a informa cua bo ta corda ruman paso. Check cu Medio Corsou. Nos por check cu Medio Corsou. Medio Corsou ta bisa nos na Aruba ki ora awacero ta cay. E medio di Aruba bo tin cu bay na e chines na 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 Paradijs Paradijswijk y nan bo ta haya e e esun di Kòrsou ku nan manda Aruba pa bin check tempo e ta check serbes so anteori nada di tempo bo no ta tende di dje bo no ta mir'é bo no ta tende di dje bo no ta haya nada di dje awa ta basha tur hende ta bou awa hera hoga na Aruba y meneer ta spoorloos ke men nos tin un meteo ku ya. Tur hende awendia ta den e chat group di Medio Kòrsou. Ki ora Medio Kòrsou pone aviso bèrdè, gel, oraño etc. Tur hende na Aruba ta pendiente pasobra na Kòrsou nan ta accurate, nan ta pendiente, nan ta manda bisa awa ta yobe, awa ta soy yobe. Aki na Aruba nan ta bisa bo nada. Awa ta yobe, bin ku bo dak abou, ranka blafon tur ku hinka bo den gasto. Pero meteo ni fu ni fa. Ke mende nos lo keda pendiente pa ora meteo lanta fe soño y cuminsa informa Aruba y y na na ingles nan ta bisa you had one job to do no. Ke men no tin mucho koko bo tin ku hasi na meteo no. Ta observa bo tin ku observa tempo y avisa. Ta kore tempo ya ora ki rubianonan ta bai riba internet anto nan mes ta bai mira tempo e hende di meteo Aruba ta rabia. Nan bisa no nos ta observador di tempo nos ta hende nan ka studia tin yen Observador di tempo riba internet, riba Facebook, tur hende ta metrologo. Pero hermano, si bo no ta nada di medio, bo mete busca pa wak no. Bo como si bo ta manda algo, anto nan ta contradeci bo, ya. Pero si bo ta keto, bo ta, bo ta activa, bo ta ke pueblo, bo ta biba ke pueblo. Ta manera cu bo ta worry, pasobra bo ta di Aruba toch. Laga, laga Aruba boga me, bo ta worry. Anto e ora nos tin cu keda sufri te ora Ku bin un kambio, pasobra te ainda parse ku e kambio no ta bin i medio ta keda un problema, el a keda un problema ful e prome gobernashon di gabinete Wever-Croes un, awor a bin gabinete Wever-Croes dos, medio ta keda e mesun problema. I e hende aki no ta siña. Mi ke menta kua les di management bo sa bai. Si bo keda hasi tur kos meskos, hermano, bo ta bai keda haña e mes un. E mes un, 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 un kousa, mes, tur kos ta keda meskos, toch? Bo tin ku hasi kosnan diferente si bo ke un kambio. Porque las tur kos meskos, ta tur kos ta meskos ta keda, no? Pero aparentemente einan tur kos ta manera meskos i then it's okay. Nada bati teo anto. Pero dos imagen tambe riba kaya ku mes a graba Sí, tambe. tin un A di ver, speed mand'é. mes. I, di, Check, di, ma kay mand'é di nobo aki, pasobra mas tempan bo mand'é kaba, pero Sí. check. Kay manda dos awor ki ta mandando nan pa abo, pa bo wak nan, pa Asina nos mes por wak. kompartí ku e pueblo riba e asuntu di awasero aki, pasobra em, em, pa asina nos ta pendiente tambe. Mand'é di nobo, wak nan. Net esun nomber kabi drenta ei. Ahí ta. Asina kos tabata bai den e área di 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 Aki ta unda? kaminda di Ponton, Tanki Flip, yegando rotonde di yegando rotonde di di Tanki Flip. Kina bo mira imágennan kon awa tabata basha i kamindanan ta yen yen di awa. Tur hende koriendo ku masha koutela, masha trankil, pa asina nan keda na mitá kaminda tampoko. Ke men hendenan ta bai trankil, tráfiko ta kore smooth, suave. I asina tur kos a kana te den área di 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 nort ayá. Pero despues e awa aki a disparsé tambe, ke men e no a keda. Ata te nan te yo riba kai. Nos ta hañando señal awor si for di nos unidat móbil di bintikuater ora dòt kòm i bo ta mira esaki ta riba e Green Corridor si mi ta ekiboká no. Biniendo playa. Biniendo Oranjestad y bo ta mira caminda ta moha. Awaseru no ta yobe seco di di tur forma. Papiando mientras bo ta mirando nos, esnan cu ta riba Facebook, nos tin un un encuesta tumando lugar tambe riba e pagina, riba e noticia aki, riba e pagina di Facebook tin un encuesta tumando lugar, bo tambe por participa y e pregunta ta facil, bo ta di opinion cu reunionnan di EPCO ta necesario? Anto bo ta contesta si of no. E, el a caba di cuminsa, de facto, e ya caba mayoria ta bisa si, que ta necesario, un, pero ta basta cabes cabes que no. Pero laga nos laga esaki na nos e, e, e oyentenan, nos siguidornan, pa sigui esaki di cerca. Mi amigo Abo- Mark Benson a, a spijbel net e dia cu, cu meneer Goedgedrag a duna e regla di plural, pasobra el a skibi reunionnan cu un N. Eigenlijk mester cu dos N, hoor. Reunion nan. Pero mi ta kere e dia ei el a spijbel. El a spijbel. El a El a spijbel. pega soño den Meneer, les. meneer goed gedrag ta masha rabia ku hermano. Ken pone koi ku dos N, por menos a zundra live aki. Pero, Pascal, kiko amo mes ta pensa? Ami ta kere ke ta necesario, Speed. I mi ta, i mi a bisa bosnan tambe, i mi ta ripiti nos oyentenan, no keda sorprendí si aki rato, 24 ora, lo tin un oficina stashoná na Den Haag. Dikon? Anos ta kere ku den e siguiente añanan aki e desishonnan mas importante di e pais ki ta bai kai na Den Haag i no na Oranjestad. Ke si bo ke si bo ke tin konnan reglá, bo mester ta ei. Anto ta p'esei nos ta bai hende nan, nos ta kinan awor, aki dos siman nos ta na Hulanda trobe I i nos a keda nos a demostrá akinan ku unda ku tin moveshon di gobernashon nos ta ei klabá. E New York nos no haña muchu chèns, nos ta pegá ku otro kos, pero nos tabata na Colombia ku ku nos amiga minister Duzi Duzi i den e kaso aki hasta flor el a haña di nos no tende hasi dje así, ke men mester flor a marchitá pasobra el a keda bin bishitá nos. No, el a bin regalá un den pito final einan di tur e kos na embahada hulandes. Ma wou bai un flor gel ku kòrá. Un kòrá. Pero mi tin mester pueblo, so e flor a yega tende. E flor a yega. E flor. Awor bisa, le fleur de speed, na un drama ku e no ta le fleur, e ta la fleur. Bo ta bo ta bisa le, pero bo ta skibi la, ta franses. Pero dia di Frans les, mi ta miskon marbense, mi ta spijbel. Ke men e. Bo ta portret, bo so mes mira ku un ta gaña, mi ta gaña. E flor a yega por fin, despe, e, paske e flor aki, mi a haye te na Bogotá, na embahada di Hulanda. Ke men, ba, eigenlijk bo a bon, Anto e flor e ta un wòrdu flor di, importá. e ta un Di flor, Hulanda la bin. e ta un flor importá di Di Hulanda Hulanda. na Colombia i eigenlijk si bo a bon bo por konsider'é speed un flor diplomátiko. Pasobra bai yenda un embahada. E ta un flor diplomátiko i e ora ku ami ta tei e tabata zundra so. Ora mi a bai mi a ripará ku e kara bira kontento. Tata tur de smile. Tur Un na flor sonrisa. kòrá, un gel i el a bisa tambe ku mi ke pa bo bira map bèk. Hesus, en ke bo bira map, e ke bo bira e. Ke bo bira duzi duzi. Pero bo boso wak no, kon e kos ta bai. Ke men, el a, el a bai den e hardin di embahada, el a kòrta dos flor, un gel, un kòrá. El a zòrg pa ora pare nan den pitos di salida i nan di final di di e reunion ku embahada etcetera ku nos ta partisipá den. Wou ta hari ei. El a bai afó, el a bai afó e ku mi, Meneer wanta un ratu. Señores. Señor wanta un ratu. Ante ora el a regalá mi flor, pero den mes rosea el a bisa tambe ku mi kier bo bira mep bèk. Esei mi ta daba un flor gel, un kòrá, ku ta flor di e logo e kolor di partido mep. E paharito so bo falta di mep. Wel, na, e, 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 minister dusi dusi, nada imposible. So, ama conoce speed map, map. Mi no conoce speed map, ma conoce speed map raha. Que men, pa un biste, pa un biste que na 2001, ora ku AVP perde y map gana, y map gana ku 12 asientos, como 13 asientos tempi. No, 12 asientos, sorry, 12 asientos, le gana na 2001. Anto, ta un de prome bianan ku a bin e cuestion ku un partido so ta gana. Anto Speed a habri e parada di parada di victoria. Anto ami ta transmiti den banda, Speed a pasa mi dilanti ku su quad racer. Anto asina un bandera, mi ta kere ta na cool tem me bai ba ba pega e bandera di tras ke koi hero grandi grandi asina un palo largo ke bandera di mep. Anto ta bisti tur na gel, oe ta pasa kuminda mi, ta pita mi dos bia extra pa mi sigur pa mi por mustr'é na na ATV e tempe. Awel asina asina ta ta. Mep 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 raha te ora ku mep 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 a kumsa trata su hendenan asina bon ku tur hende kumsa bai anto nan diesdos asiento bira diesun ta kòrda tempi na aña 2005 tin elekshon la bira diesun ta kòrda ku a pidi Rudy Croes ku Ramon Lee pa sali for e mep pa sali for e gobièrnu nan no tabata kere sali anto e mep Nella keda fòrsa ku nan e mep a pèrdè un asiento la bai gobièrnu tòg. Y despues e e resto ta historia, avp bin gana diesdos asiento y despues avp haya diestres asiento na 2013 y despues avp te acorda na cuando mep a bay, mep a conoce un caida drastico e tempo ya, ta se llega shete, ocho of seis asiento, shete segun mi y y despues esey awoki e cos a bolter, ahora avp a cay, mep a subi, pero mep no a yega na na un mayoria manera ku kisas nan no lo tabata deseá. Mep apenas tin nuebe asiento i Raiz tin dos i nan tin un gobièrnu di un mayoria limitá. Kili kili, nèt na diesun asiento. Pero en todo kaso, di un or mas ocho minüt, un koko nos kier a kompartí awe mèrdia, tin basta dia kaba ku e kos ki ta andando i mi ta sinti ku dor ku tur hende ta keda keto, anteori e ta pensa ku e problema ta solushoná su so. Awel, den bida nada un ta solushoná nan so. Ta rekerí liderazgo, toma di desishon i un maneho na drechi pa bo por yega na solushonnan. Dor di keda ketu i keda man krusá, nada no ta solushoná. Tin un problema andando pa añas na Reflections Nightclub, unda tabata Surfside, tabata, kende lugar atrobe? Ta tin yen nòmber. Havana. Havana Beach Club, etcetera. Yen nòmber. Ultimamente e un kompania Navara segun mi kumpra e algun aña kaba kumpr'é i tin persona tin un problema ku hürmentu tin un persona den ku ta tabata hür di e doño anterior ora doño nobo a kumpra e paga hür mas ta papia di un debe di mas o menos kuatroshen mil florin na hür anto ora ku e meneer mester paga anto e di shakshi di deb a yud'é bisa no pero awor mi a bai chèk na deb anto e eigenlijk Tempu di defunto ai kohen ku talk of the town na trae luga kendo na trahe pafó di e e tereno ku eigenlijk a duna gobierno a duna talk of the town nos a piando bo di un kos di kuarenta sinkuenta aña pasá. Anto e no bo hala pafó einan anto bo ta pafó di e e e asunto aki di e tereno. A keda un diskushon a bai korte un a gana despues e otro a gana despues e otro a pèrdè e otro un un problema dikon? Paso deb hasi eror y deb no a maneha e asunto aki. Deb a keda drai, drai, drai poko di e trobe ta tin un caso den corte hues ta duna un sentencia y awoki deb pa corona e obra a bay duna e persona cu no tin un permiso, no tin tereno, no tin nada. A bai dun'é, bis'é, No, wak, nos wak kon nos por fix, pasobra ta bon ku e direktor di dep aparentemente. Anto e direktor di dep, Jaime Cruz, a duna ok pa e persona aki por traha un pos den Santo Blanco. Ke men imaginá bo na Surfside. Si bo wak e otro portret bo ta bai mira e bon na Surfside, den Santo Blanco, koba un buraco pa pone un pos. Riba beach. Riba beach. Mi ke men Jaime Cruz. Splica mi, mi kimen ba studia, bo ta doctorando, bo ta doctor ta ki, pero ba studia turismo, bo no studia ingenieria, bo no ta ingeniero, bo no ta arquitecto, bo no por tene un shovel den bo man. Bo por splica mi na bo sano huicio con departamento di dip ta bay duna permiso pa traha pos riba beach? Riba den Santo Blanco. Splica mi, pasobra ami no ta un ingeniero, mi mi no studia ingenieria, mi ta un contratista, pero mi ta un rubiano si. Mi por imagina mi si Rio mester bay coba riba e beach blanco y nan bay traha pos. Mi ta imagina mi si Hilton mester bay haci'e. Imagina mi si Playa Linda, si un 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 Hyatt, un Marriott. Mira kita, bos ta manda polis, ta loco bos ta bira. Pasobra ki mishi nos bai mishi i hunga ku nos santo blanku, ku nos beach kristalino i e beachnan aki rumannan ta nos bread and butter. Esaki ta nos pan. E beach blankunan aki ku un kompania di un persona for di Colombia ta bezig ta supuestamente hür, en ta paga hür, en ta paga dep, en ta paga niun hende. Pero e tin palanka den dep ku ta bis'é ta oké pa bo traha un pos riba beach. Awor imagina bo abo ta landa den beach anto e pos ki bai over. Ta kiko nos ta bezig ku neshonnan? Kiko nos ta Polis a kita man paso dep no ke tuma desishon, DOA a kita man paso dep no ke tuma desishon, dep ta bisa bo no nos no por tuma desishon paso nos ta bai investigashon, nan tin nan a kohe laptop di hende ki den computer di mas lansi chauffeur ta kana den dep ku tin trahadó di dep mes. Pero bo sa duna nan ok si bo bai traha un pos pasobra e kompania aki e guy aki ku no tin tereno ke a fasilit'é un tereno anto en tin kushina en tin nada en tin pos en tin kaminda di awa bai en tin koriente e no tin adrès bo mester un adrès pa bo haña koriente e no tin un adrès pasobra e no tin un prekario. Awor ta bisa, pero gobierno a primintí, pero ruman bo no tin ne. Ami tambe voy pidi gobierno mil tereno, si mi no hañ'é mi no por gata vanuit ku paso bo no a kontestá mi ke mi hañ'é. Pasobra kuantu hende ta wòrdu tereno diesinku, binti aña nunka nan ta hañ'é. Pero tin un situashon ki nan i mi ta kere un dado momento Cuestionabel. ministro di infrastruktura ku ta minister president Ba ba bisa pa ku tempu ku bo ta bo ta hala leu for di dep, bo ta duna tur e mandato na direktiva di dep pa nan mes tuma desishon den dep, esei bo a bisa na binti 21. Desde ku bo a bisa esei, ta lansa di shasha drenta sali den dep i e den tin investigashon di un minister, otro minister, awor di e trahadornan di dep mes ta bo investigashon. Loke mi ke bisa bo, señor minister, na final abo ta politikamente responsabel. E pueblo no a vota pa Jaime Cruz, e pueblo no a vota pa Shakshi e tempo aya. E pueblo a vota pa Evelyn Wever Croes. Dikon nan a vota pa bo? Pa bo maneha e pais aki. No por bo manera den man di ambtenarnan ku no studia nada di dep, a studia turismo, pero bo sta pa via politico, claro, pasobra un politico nombr'é pa e bai maneha departamento di tereno y bou su maneho ta investigacion, investigacion, ministro a bai cera, ambtenarnan ta suspendi, tur hende ta culpabel menos e. Menos e. Bo no ripara? Benny Sivenger ta culpabel, Otmar Oduber ta culpabel, tres cuatro trahador den den dep ta culpabel, sospecha, otronan ta suspendi na cas, otronan ta sin laptop, sin computer pasobra nan a bai cune. Pero e director di dep cu ta esun cu ta maneha e departamento desastroso ey ta sinta eynan ketu bay mane biso anket den e stoelnan y ta parece tur hende tin man riba su cabes. Algo ta bay pasa. Pasobra e asunto aki cu boso ta laga un compania ilegal cu no tin precario vergunning y bos ta lag'é traha pos riba beach den Coba Beach Santo Blanco awendia bo por koe tiki Santo Blanco hiba luna bo mester pidi ministro ministro di husticia Na ya permiso bo kune na airport ta bota un multa di OM. Bo ta un multa si bo mester koe Santo Blanco awel awo dep ta duna okey Pa nos por koe awa i pos, awa di pupu, koba riba Santo Blanco na Surfside pa nos traha un pos pa un kompania ilegal. Pero DOW tambe tin un ròl pa hunga akinan. Pero DOW laba man si wit. No, pero nan a bisa mi ku DOW ta ta DOW ta duna oké pa konstruí. Paso nan a bisa no, dep ta keda drai, dep ta ke e gai ki tin un palanka den dep, dep ta purba akomod'é, mi no sa kiko nan ta hasi, si tin trahadó di dep ta haña chicken wings atari òf ta bòkè di serbes, pero hermano. Un kos ta bay pasa y kòrda bon no, den dep wi zwijgstem toe no. Bosan keda keto, kere ku bira boso kara otro banda, nada ta pasa, Bosnan ta responsabel pasobra KPA y DOW traha proces verbal di e situacion ki caba cu nan laba man. Pasobra ki ora nan actua, deb ta hala un banda anto rico ta pega. Pa nos por maneha e pais ki tur hende mester traha hunto, DOW, polis, deb, DEMP, pa wak con ta ke belasting, etc. Labor, tur hende mester bin hunto anto ora mira con e koki tin ka den otro. Pero esaki ta un pret. Ta bin un hende djafó, burla di nos sistema, burla di tur e departamentonan, haña koperashon, bai traha un pos abo banda di laman, no, kita pasa bo? Bai purb'é. Bai purba abo traha un pos den Santo Blanco. Polis ta yega mesora riba bo, bui bo bai ku bo. Kon un hende asina por logra e kon aki? Awel, ban wak kiti pasa na dep, nos ta bai keda riba e kaso, bo por mira n'e momentonan aki e e e e kobamentu tumando lugar i mi ta sinti ku e koki ta bai kaba ku problemanan hopi serio den dep personan ku a duna e ok aki. Pasobra Hopi problema, hopi hende tin problema ku e maneho di dep. Awor, na dep nan ta bisa mi, nos no por hasi nada, boso tin hopi investigashon, dep ta pará, dep no por hasi. Awor ki mishi boso duna okey pa traha posi? Boso kuantu hotel ta pará, kuantu proyekto ta pará na Aruba pa vi dep? Pasobra un ta un ta rijk uit permiso, un ta rijk uit tereno. Pero pa un amigo ku bo sa e chicken wings, esei sí, bo por traha un pos numa riba beach. Fui dep. Fui Jaime Cruz. Nos ta bin keda di serka, nos ta bin keda lurbo te ora nos mira kiko di pasa. Pasobra esaki no ta eror mas, esaki ta un asuntu hopi kuestionabel. Beach Blanco ta e rikesa, e materia prima di e isla aki. Nos beach nos diu kuida nan ku nos kurpa i nos alma. Pasobra si e beach aki bai pèrdí, mañan beachnan bira bruin, beachnan bira shinishi, Nos tur ta keda sin come. Ta Jaime Cruz so, si ta cobra toch, ambtenaar ta. Tur cu ta traha den turismo y na Aruba nos tur ta depende directamente of indirectamente di turismo. Nos tin cu cuida e pan di cada dia ey y nos no mester haci wega cune. Y den caso aki huez a tira e co bek den boso scochi paso dep bosnan a faya tur e añanan aki dor di no tuma decision. Pero nos a sigui e caso di cerca. Tin un or mas diesocho minuut. Un or mas diesocho minuut. Awe tambe dilanti di El Mar aki na playa tambe un auto A 25021, A 25021, a hit and run. Kon por laga? El a hit and run un auto y ya, bo mes sa, awoki e doño mes tin ku bay atende ku su auto. Pa motibu di un chauffeur iresponsabel ku a dal su auto. E auto ku a dal su auto ta A 25021. Imagina bo, awendia nan ta dal bo auto bai manera nada un pasa ruman. Asina e kos ta bai na Aruba. Tambe keda pendiente pasobra djis aki rato nos tin algun informashon pasobra e asuntu di kaso di Paola Goede Kok no a kaba. Pasobra den korte ta hopi kos a bin dilanti ruman. Kosnan ku awe tin hendenan ku ta kometé fechoria ta wòrdu premiá. Dependé unda bo ta, di ki level bo ta. Pasobra ora bo ta un polis abou, nan ta horká bo asta si bo kap un taire di patruya outo. Pero ora ku bo ta aya ariba, ku un ta tapa pa otro, un ta drumi ku otro, hermano, einan tur kos ta bai bon. Ku ken ei e riba nan, nan por hasi kiko ku nan ke, nan por drumi ku otro, esun ta drumi ku esun ki siman ki, otro ta drumi ku esei e siman ei, i etsetera, etsetera, asina ku ta bai ei riba nan, anto a nan mes ta tapa pa otro ki ora ku nan faya. Asina wega ta bai den top di polis, kaminda ku nan tin un ofisina zuiver zuiver den Vondelland pa nan handle nan kosnan, ora ku nan kos nan ta manda nan bai den e ofisina aki. Pero prome ku nan bai na e parti aki shownan, Mi kier a djis kòrda boso, nos ta bin riba e parti ei, so den korte ta hopi kos a bin dilanti den korte ku mester wòrdu trasí dilanti pa e pueblo efo tambe sa kiko ta pasando. Den Trempan tambe bo por lesa tur e konan aki. Shownan, na Gloria, kòrda bon, bo ta bishitá Gloria, bo no ta bai bo so, bo ta bai ku bo famia. Dikon? Pasobra e ta un lugá Pa famia. Sí, esei ta gloria. Pasobra bo ta haya bo restaurantnan manera PF Chang, Sizzle, bo ta haya tambe Lettuce Eat, bo ta haya ice cream, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya Starbucks, mainta kaba bo por yega trempan bin reuní einan, nan tin auditorium kaminda un empresa grandi por por pone su reunionnan einan, presentashonnan den e auditorium. PF Chang awor aki tin tambe servicionan di catering, bo ta haya Olive Garden, bo ta haya Stay and Play pa e muchanan por hunga, bo bo movie, sinta wak cine, pidi bo cuminda, nan ta recibe pa bo den e VIP section, ke mencionan kico mas bo ke. Esey ta ora bo ta bay na Gloria, caminda tin actividad pa famianan por pasa momentonan unico. Beckwheel Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, dos, tres y cuater cifra. Corda cumpra bo catochi caminda bo ta mira e logo di Beckwheel Lottery. Atco Concrete, ha? Apex Cement, ya? Sirbiendo e pueblo cu e servicio di santo pa basha, santo pa pleister. Nan tin tambe pavers, nan tin bloki di diferente tamaño, tur esey nan tin pa bo y e truck nan ta hiba tur loke bo mester. Hasta e concrete di Apex nan ta hiba cla pa bo mes basha. No lubida. Ecotec Baki Sushi, si, bakinan di sushi pa bo cas y bo negoshi. Nos ta bin tres'é, bah'é i ora ku bo tin'é kla òf tur siman nos ta pasa tambe buska di bo i si bo tin negoshi nos por pasa busk'é mas ku un bes pa siman tambe i e baki grandi di sushi tambe ora bo ta yen'é nos ta bin busk'é. Esei ta servisio di Ecotec ku tin medio ambiente na pecho. Taco Bell, Bo ke kome taco? Bo ke kome chalupa, hard taco, soft taco, fiesta fry supreme, quesadilla, burrito? Awèl, bisa muchanan Ban Taco Bell. Bo ke, bo ke hasi muchanan felis, kontento? Bisa nan ban Taco Bell. Anto na Santa Cruz, patras di korte na Kinikini Building i tambe riba Sasaki, bo ta haya Taco Bell kla pa sirbi bo. Alto Car, Ponton 71 i tambe na Eddie Smith Boulevard, ta kla pa kambia azeta di outo. Bende bo bo oil filter. Tambe e nan ta balansá e wiel di outo ora di kambia taira. Nan ta kambia bateria di outo. Poko dia mi a bai, den un rato nan kambia bateria di outo pa mi i mi a sali bai. Anto e mas dushi ta ku ta un outo nobo mi ta tin, anto e ta tin garantia. Ke men nan no a kobra mi p'e tampoko. Ke men pa bo sa. Esei ta Alto Car. Alto Car ku tin outonan tambe Nobo nobo ku a yega, sinkuenta outo. Hendenan ta manera baha, hambra riba e outonan di Alto Car, outonan Changan. Bon prijs, bon outo i un bon deal bo ta haya tambe aya na Alto Car. Bo dentadura ta importante. Ta p'esei mes Ernesto Bermudez ta kla ku su Consultorio mas moderno na Aruba. Sí, pa asina bo haci, pone bo corona, haci limpieza di djente, shine e djentenan nechi nechi, yena djente, bo mes sa, ranca djente, loke bo ke. E cuido dental pa mucha y tambe pa adulto ta di Dental Solution. Bo por yama nan awe mes pa haci un reservacion pa bo bin haci e control di bo dentadura. 585 32 55, 592 9398. Azeta pa auto, pa boto, pa transmission, ah, pa motor di auto, gear oil, delas un kob. Awel e ora ei bo mester usa Candle oil, e mihó azeta. Bo bai den kualke supermerkado na Aruba, bo ta haya candle oil ariba rèki. Bòter kòrá, tapa preto. E mihó azeta ta candle oil. Tambe, kòrda riba Primito Pest Control ku ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. Ata e number aki ku bo tin ku yama si abo ke un servisio pa kaba ku insektonan ku tur molèster paden i pafó di kas. 588 4000 òf WhatsApp nan 592 0801. Anto Crown tambe ta kòrda bo ku nan tin e tèknan gel poní ariba hopi di nan merkansia. Anto ora bo yega nan E tag gel ei, bo tin ku bai riba dje mesora pasobra esei ta extra deskuento bo ta haya ora bo ta kumpra bo kosnan na Crown. Crown ten pa salba hopi hende ku nan kosnan ku nan ke kumpra pa nan kas. Nan ta warda bo. Birkenstock Store ta habrí ariba LG Smith Boulevard. Bo ta haya bo sapatonan konfortabel pa bo pia. Bo ta haya bo sandalianan ya asta esunnan. Esunnan e clásico, anto awe cu awa cay, anto cu mi ta bezig cu boto cu lama den cura, wak esaki, di plastic brother, esaki ta di plastic, Birkenstock wak aki, ami a bisti awe, mi ta pasa den plas di awa trankil, niun problema, esei bo ta yena Birkenstock store, y backstage tambe ta ei pa bo no, backstage ta ei pa manicure, pedicure, massage, drecha bo cabey, na bo massage, tur esei, spa. Esei ta na backstage den Dòkter Henriquezstraat. Hasi bo reservashon 583 35 11. La Moderna ta e pakus di pueblo, kaminda mama, tata, tur hende ta drenta i sali bon bistí ku pañanan pa tur momento. I nos ta bende bo tela, nos ta bende bo sapato pa hòmber i muhé, hende hòmber i hende muhé. Nos ta bende bo sapato pa mucha, ta kos ku tin biaha bo ta buska rònt Aruba, wèl na La Moderna bo ta haña sapato pa bo yu. Sí, bai bishitá nan. Nan ta warda bo na La Moderna ku ta haya tur siman kargamentu nobo pa bo keda bisti den style. Do It Center tin ta bende bo palo, tubu, kos pa material pa instalashon di koriente. Nos personal sa kiko nan ta bende bo pasobra nan ta eksperto. Ta asina General Store a habri i awe ta Do It Center. Ah, ta koe koriente nan ta bende semper, pasobra nan tin expert, tin trahadónan ku te awe ta traha ku nan i ta nan tin expertise pa bende bo loke bo mester. Do It Center keda na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba ku tin tambe un supermerkado ku e mihó preis na Aruba. Bo no kere mi? Bai cheke, bai cheke. Lucho Towing ta kla pa tackle bo auto. Sí, nan ta tackle bo auto, e ta yuda bo ku truck pa mudamento, servisio di forklifter, yama nan 593 41 25. E laboratorio familiar ta un laboratorio akreditá ku normanan internashonal. Ta p'esei mes mi ta bisa bo, Bai test bo sanger, hasi un test general, 583 14 15 ta e number di telefon. Bishita nan, nan ta warda ariba bo. Meskos mi kier a bisa bo ku Wine and Dine tin su restaurantan pa bo bin desayuna, lunch i dinner i pasa ratonan dushi. Surfside Beach Bar, pa bo di Coral di Airport. Café de Plaza, aki na Renaissance. Ke pasa ku awe tin un preis spesial di dos ora i mei. Bo ta paga un preis i bo ta kome sushi pa dos ora i mei largu na Ke Pasa. Special. Bo tin Fishes and More, bo tin Salt and Pepper, bo tin Hadicurari, bo tin Mumba. Tur e lugánan aki ta di Wine and Dine i ta momentonan dushi pa bo pasa saboreá un bon kuminda ku piská fresku etc. I post Bo tin un paki di e-post pa risibí? Pakiko tuma bo tempu pa bai para den fila na ofisina di Post Aruba si e post, si e-post ta ofresé free delivery te na bo kas, ofisina, garashi, beach òf unda ku bo ta? Ya? Si bo tin Bufin miles akumulá, bo ta paga ku esei tambe. Esei ta e-post ku ta yuda bo shop online. I Island Finance tambe ta ei pa bo. Island Finance ku tambe ta ei pa bo, pasobra si bo mester un loan, e ora ta na Island Finance bo tin ku bai. Sí, nan ta fix tur loke bo mester, nan bo un loan pa bo verf bo kas, pa bo traha un un patio, ah, prepara bo kas pa fin di aña. Esei ta ku Island Finance ku semper ta ei pa yuda bo ku un loan. E Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta caminda bo ta haya e jackpot y e weganan di mesa. Wind Creek Crystal y Seaport Casino caminda turistanan ta bishita e ora cu e barco bin no hende ta baha bay den Wind Creek Crystal y Seaport Casino. Y nos localnan tambe ta gusta bishita e lugar aki. Kimen no lubida e turistanan ta gusta bishita, localnan ta gusta bishita tambe. Y de Olde Molen Awe ta habrí te ku tres or di mardugá. Kushina t'ei, bo ta haya bo chicken wings, bo burger te ku tres or di mardugá e kushina ta habrí. Anto bin forma parti di e ambiente meimei di e turistanan. Dushi lugá bo bishitá. Nan ta warda bo aya na Olde Molen. Aruba nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra nos tin tambe representantenan di Nagico serka nos awe ku ta bin Papia un rato ariba nan campaña pasobra bo sa cu Nagico ta all out cu e mundial. Por ta awe tin bisa mi ki fecha e mundial ta cuminsa pero nan ta cla cu dos cu dos nan tin nan tin nan tin flat screen pa rifa ora bo wak nan nan tin yen di campaña un di nan ta bo ta Update bo informashonnan den nan sistema pa nan tin e datanan kompleto di bo, tur informashon, si bo a kambia di adrès, rijbewijs etc. I nan bo ta gana dinner for two. Imagina bo, un ta kueshon ku bo ta ko, ta djis e kambionan bo ta hasi i nan ta pek bo i bo ta haya bo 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 ta nan ta premia bo asta bo ta bira un dje partisipantenan pa gana dinner for two. Varios hende a gana kaba. Awor nan tin un campaña tambe di mundial. Caminda bo ta gana flat screen Samsung TV flat screen di 65 inch. No ta cualke cos. Ta television grandi, flat screen. Anto. Bo tin ku djis sigurá bo propiedat i bo inboedel etcetera etcetera nan i ya bo ta partisipá. Pasobra ta importante awendia pasobra tin biaha e promé kos ku nos ta hasi ora un kas kima ku nos bai cover un kas nos promé pregunta ta bo ta sigurá? Anto si awa kuminsá basha for nan wowo te mende no ta sigurá. Pero si bo mira djis ku nan ta keda serio bisa bo mi ta gedek ta pasobra nan ta sigurá na Nagico ku nan kas i nan propiedat i nan nan pertenensianan. Pero nos tin un representante di Nagico kinan e ta bai konta nos un tiki ariba e kampaña. Kon ta bayendo? Bon tardi Patrick, bon tardi na tur e televidente i oyentenan. Nos kampañanan ta bayendo bon. E reakshon ta hopi grandi tantu pa e kampaña di Sigura Bo Kas i Chèns di Gana e flat screen di 65 inch marka Samsung i tambe nos kampaña di update bo informashon, lokual si nos a ripará ku na momento esun di e update informashon hopi hende ta keda pegá, dus pa mas pa fasilitá na momento ku bo ta deseá di hasi esaki pa tin bo ID òf bo komprobante di adrès di biaha huntu ku bo pa na momento bo kuminsá yena bo informashon bo por upload esaki di biaha i chèns di gana bo dinner for two. Ya, y y konta nos un tiki mas dje kampaña, pasobra wak kos aki, awa ta kai, tur e kona, tur e kona ke ta inkluí den e seguro spesial aki di propiedat. Korekto, manera Speed a kaba di bisa, ora ki awa ta kai, ban bisa danki Dios no tin horkan òf no tin un bientu fuerte ku por lanta parti di dak manera ku a sosodé algun dia pasá. Sigurá bo kas òf bo kontenido esaki ta hopi importante, vooral ora bo tin awasero, kandela. Algun desaster natural ku por pasa ku arbon seguro di kas no ta solamente kandela. Pues esei ta hopi importante lokual ku bo tin mester ta bo taksasierapòrt i bo ID válido. Hopi bon, ke men bin ku bo taksasierapòrt. Bin ku bo taksasierapòrt, bo ID válido, bo ta haña un oferta atraktivo i bo tin chans di gana un flat screen promé ku mundial kuminsá. Ki dia mundial ta kuminsá bo sa? Mundial ta kuminsá dia 20 di novèmber. Ah, di novèmber. 20 di novèmber. Dus nos ta bay saka e ganador mi ta kere rònt di diesinco di novèmber pa bo tene nèt promé ku mundial kuminsá. Hopi bon. Ke men bo tene kumprá kaba wardá einan. Televishon ta kla wardando su doño. Oh wèl. Dos ganador ta bay tin, no? Dos ganador. Dos felis ganador. Awor tin biaha ta bon pa splika e hendenan kon importante ta. Awor e e Ta pa bo sigurá bo propiedat ta un kos karo? No, tur kos ta dependé di e balor di rekonstrukshon di bo kas. Dus p'esei tur persona ta haña un diferente preis mirando ku Kada kas tin su dependé e balor. balor di e kas e momento ei, anto a base di esei nos ta traha un oferta. I I boso bos. kòrda tambe dependé kiko e suma sali, Nachiko ta ofresé un areglo di pago na su klientenan. Aha, i kon e ta bai? Kon kuantu tempu? Dependé e suma, bo ta paga bo promé pago di 350 mínimo i djenan bo ta traha un areglo mensual. Mensual? Mensual, Ah, hopi bon. korekto. Dus Nachiko ta fasilitá Tur luna su bo paga. klientenan ku tur luna bo ta depositá riba bo seguro. Hopi bon. Awor, boso nan a duna dos number. Anto un di nan ta sinku ocho ocho 7000 etcetera. Ta kos ku bosnan mes por bin te na e persona su kas, sinta kuné, Si e wak e. persona ta deseá ku e no tin e fasilidat pa yega ofisina, manda nos un WhatsApp na 5923378 i nos ta zòrg pa un representante bin bishitá bo na kas òf sea na bo ofisina, dependé kua ta e manera mas fásil pa e kliente. Ya, ke men bo sta kontento ku e respaldo ku e Sí, nos hendenan. ta super kontento Speed, bo ta wak ku e reakshon ta unu hopi grandi i tambe positivo, bo ta hopi wak hopi hende ta ta semper nan ta pensa seguro di kas nan ta pensa ai kandela solamente, no, nunka nan no a pensa tur e koberturanan ku ta bin apart di Candela ante esey ta haci cu nan ta cera nan seguro y e prijs tambe ta uno hopi atractivo. Ya, bo ta cuminsa cu un cos na Aruba cu no tabata existi, cu tabata road service ey cu ta a pega bon y y hasta den marduga no tin ora. Bo pa hende muher sigur e ta hopi importante, pa hende homber tambe. Claro, bo nunca sa kico Flat por tire, sosode riba carretera di bateria baha Aruba. cu bo auto, bo descuido bo laga bo luz cendi, e bateria baha nan ta bin jump den auto tambe, ta bin habri auto, ta cos ki pasa cu mi caba. Sí, mi ta kere el a pasa cu nos tur. Nos tur. Pero tambe nos ke recorda tanto nos clientenan semper na momento cu bo tin un asistencia riba carretera e number di emergencia ta 191, no solamente pa unlock pero tambe na momento cu bo haña un accident pasobra esey si nos a ripara cu Tin ora nos ta haña accidentenan di cliente di Nagico y nan no ta yama nos number, cual esey ta hopi importante pa nos por traha un rapport na sitio kico a pasa cu e accident. Ya. Y pa procesa e drechamento mas rapido. Y procesa, claro, pa e servicio bay rapido. Ya, hopi bon. Awel, nos ta contento cu bosnan tei un biaha mas cu nos awe aki den y exito cu e campaña. Mi ta spera. ku promé ku sí mi ke mi ke bo bin mas biaha kinan pa splika hendenan. Sí, claro, nos ta bay pasa y sigur tambe nos lo ta post ora na momento cu nos saca e feliz dos ganadornan di e Samsung flat screen prome cu mundial. Awel, nos ta keda pendiente pa bosnan. Masha Éxito! danki, masha danki pa e atardi y un feliz atardi. Tur cos bon. Éxito, tur cos bon. Danki. Esey ta pues representantenan di Nagico awe den studio hunto cu nos den Enfoke pa asina splica un tiki mas ariba y awe el a bin na preto, e no a faya biaha y esnan cu ta sigura na Nagico y cu mester e servicio di road service pa bo flat tire, pa bo sera bo yabi den auto, bateria baha, tur e konan ei ta un nuebe un bo ta yama, keremi, den un rato nan ta yega, ki ora ku ta di dia? Mardugá, atardi, mainta, nan ta drai around the clock pa duna e servisio na e komunidat di Aruba. Pascal, e ko ta kushiná, anto den korte yen kos a bin afó. Den korte yen kos awe riba página kuater i página sinku di bo edishon di Trempan bo tin un kobertura kompleto di loke pasa den korte. No nos inventá no. Esaki ta lokual e partidonan a papia den korte ke men ku ta vastgelegd ku ta skibí den e e kaso den e proses verbalnan di e kaso ku Griffie ta skibi. I e ta preokupante, Speed. E ta hopi preokupante kon nos sistema hudisial ta traha. Mi tin un sierto, mi tin, mi tin, mi tin, mi tin miedu di e e alto, e alto komisario nobo ku yega Aruba, pasobra si e lesa tur loke ta pasando, mi tin miedu ku ta subi KLM mañan anto bai bek Hulanda bisa tene ki boso mi regel boso kon Aruba ya, pasobra e no a verwagt ku ta esaki ta pasando na Aruba. Pasobra ora bo lesa e artíkulo i bo lesa tur loke a bin dilanti den korte, loke hues a puntra, etcetera, anto mi ta mi ta yega na un konklushon. Bo no por kita for di e persepshon ku e tòp di hustisia di Aruba ta kompletamente putrí. E top di husticia di Aruba. Poco di e hoben fiscal señor Patrick van der Biesen den su discurso den corte na momento di instalacion di hues nobo y el a papia riba entre otro pa prensa con pa atende cu nan poder. Prensa ta di cuarto di quinto poder ta bisa boso kico bo tin cu bay suave cu e poder pa bo condena hende prome cu hues condene of pa bo duna un hende un extra condena di loke hues a dune caba. Esei ta petishon di PG, pero fiskal Van der Biesen a lesa e diskurso den nòmber di Prokurador General, den nòmber di Ministerio Públiko, i klaro e nos ta skuch'é ku dos orea. Pero mi ke bisa señor Van der Biesen, hustisia tambe tin ku wak kon e ta anda ku su poder. I den e kaso aki, mando polisial a mal usá di nan poder, persiguí hende, Ku tabata den nan klik, porque sa si nan den e klik mas, anto nos tin ku kaba ku bo. Nos tin ku kaba ku bo. I el a demostrá kon tin un kartelvorming den top di hustisia di Aruba. Ku si bo ta den, bo ta bo ta ok, no nada no pasa bo ruman. Nos tur ta dèk bo. Pero si bo ta pafó di e klik ei di hustisia, bo tin un problema. I ami ta puntra Minister Rocochon, ku tur loke a bin dilanti den korte, Ainda tur e hefenan aki ta trahando? Ningun hende no haña ontzegging toegang pa bo kuminsá un onderzoek di bèrdat? Pero nan ta den den mesun grupo di nan. Pero asina ki bo ta bela guia, señor Chong? Asina ki Hulanda tuma over mañan mainta. Asina ki Hulanda ta tuma over mañan mainta. Kerem. Pasobra loke resaltá ta ku niun ta un. I ta p'esei nan koe tur huntu hinka nan na Vondelland, pasobra einan awoki Rokochon ta pensando pa bin ku un Directoraat van Justitie. Pa nombre meu hende nei den Directoraat pa pone tur hende bou nan, pa nan por tin e poder absoluto den hustisia na Aruba. Peligroso. Peligroso, hendenan ka skonde proses verbal, hendenan ka persiguí hende inosente, hendenan ka tuma desishonnan ku. Nan no skondé, la pèrdè, Patrick. Kuestionabel. Asta den kòmpiuter la somentá. Hendenan ka regla trabou pa polis pa nan por, shh, keda keto. I loke ku a resultá den e kaso aki tambe ta ku tin poko polis den tòp di polis ku tin un relashon hopi estrecho ku algun polis mas yòn den kuerpo polisial. Ke me aparte di tur kos e ta bin un problema na kas tambe. Pero. Mi ta recomenda bo bo lese ora bo hay un chance. Ta dos pagina, ta largo. Ta full e locual cu a bin padilanti durante e tratamento di e caso di Paola Kock. Mi ta kere cu Rocco Chong mester a pensa su mes bon ora cu el a bay apela e caso di Paola Kock. Pasobra Paola tambe ta bin di e departamento ey di departamento secreto di polis. Esa tur cos. Esa tur cos. Boso mester a pensa boso mes bon. Ami lo a, el a gana e caso caba. Pero manera cu gobierno ta haciendo ultimamente ora nan ke persigui bo, anto e ora nan ta bay apela, pasobra abo tin cu paga no, abo tin cu saca cen paga abogado, gobierno ta paga abogado. Anto e ora den corte el a basha bao tur cos no, cu whatsapp, cu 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 delastro un prueba no, ta cuenta di bisa cu speedy, aki ta mustra cu prueba di whatsapp kico con Alto Komisario ta manda kima henter e kaso di Paul Croes. Promé ku nan a kuminsá tap Paul Croes. Ke men, nan kier a akusá Paola Kok di algu, a resultá ku den tòp di polis nan a daña e zak masha dia kaba. Nan a daña e zak dias. Anto, awor bo tin un Paul Croes kondená, pero si bo mira kon investigashon a bai, e kalidat di investigashon, I e hendenan tras investigashon kon nan tur ta relatá na otro. Esun su kasá ta riba tabata riba lista di mep. Anto Richerche ta hasi zak, e Richerche a pèrdè PV, pèrdè proseso verbal. El a interogá e sospechoso un biaha, el a bisa hues el a interog'é dos biaha. El a duna dos verklaring. E di dos un tin firma, klaro, pasobra ta gaña ta gaña. Anto ora presidente den korte. El a pèrdè. E di dos a pèrdè en pañe. En ta e mas, ni di e computer. El a pèrdè fi computer tambe. Pelá un bon trabou na Centrale Bank. Pa bo mira kon bo ta wòrdu rekompensá ora bo ta den e gang. Awèl, nos a bisa poko tempu kaba, mester resa pidi Dios pa Rocco Chong keda Minister di Hustisia pa semper. Pasobra ora bin un kambio. Ta un basora grandi di portugues ta pasa. Basora portugues nan kita, nan ta bai di kaya di banda pa banda. Zjò! Asina ti pasa. Pasobra di desaster tin den hustisia kinan. Un desaster. I mester regl'é. Pasobra e mes hustisia ku ta kondená i ta persiguí tur hende, abo ta ku zòrg pa bo kurá ta limpi. Bo kurá por ta sushi. Pasobra abo ta bin mi tras, pero abo ta pió. Maginá bo, Speed. Papia su malu, papia su bon. Si un gai hopi rekto, streng, ta minister Arthur Dowers. E no ta kai den nada, e no ta kai den bo no ta skucha su nòmber den baina nunka. Pa Arthur Dowers skibi un verklaring duna hues komo mene komo eks minister van Justitie ta hopi serio kos ki ta. Ta hopi serio. I den den su karta el a laga el a laga Dolphy Richardson kai. Paso ora ku e kaso di Paola Kock a tuma lugar e komo menius a puntra Dolphy bo ta bai hasi un onderzoek? Dolphy bisa no, un tin motibu pa hasi onderzoek pasobra no tin nada. No tin nada. Andrew Ho a bira alto komisario despues, el a skibi un verklaring en sa di nada niun Dolphy niun dia un bis'é, ey tin un kaso di Paola ku nos ta investigá, nada nada nada. Magina bo. Pero ora Vanessa Kok ta bira alto komisario, kasá di Rocco Chong, i dikon Paola tin un problema? Pasobra Paola ta e polis ku a tuma e verklaring di e yu muhé di Rocco Chong. E a pone riba papel. E na e kosta. Anto nan a tum'é na malu pasobra el a tuma e koe riba papel. E no mester hasi su trabou di polis. E no mester a dokumentá loke e yu muhé di Rokochon a kont'é awa na wowo komo mucha inosente di kiko e ta pasando den dje. I Paola Kok komo mama di dos yu a pon'é riba papel pasobra e ta un polis e ta tòg. E ta huramentá pa lei. Ora e pone un koe riba papel ta otro ora ora ami pone riba papel. Ora ami pone riba papel ta keda na bo si bo ta kere mi of no. Pero ora un polis huramentá pone algu riba papel, nos komo siudadano mester por konfia 100% wou será ku e polis ta papia bèrdat pasobra e ta huramentá. Ta p'esei si e gaña e ta haña mas kastigu ku si Peter gaña. Por lo menos ein derde dil mas. Pasobra e ta un persona, hòmber o muhé, huramentá. El a huramentá na Dios ku e ta bai ta korekto. Awor esaki a pone kor riba papel i esei tabata e klabo riba su kai morto. Pasobra bo no mag mete ku e gèng ei, e gèng ayariba. Anto awor ta persiguié no. Anto awor ta tur hende ta bin abou aki. Tur hende ta bin abou. Ma komo ku e alto komisario nobo ta man na kabes. Pasobra el a wak links e no ta mira nada, el ta wak rèks e no ta mira nada, e no tin nada pa traha kuné. Pasobra e tòp ta putrí. Ke men aki rato bo haña tres kuater komisario hulandes of di Hulanda, nos no mag rabia rumannan. Nos no mag rabia. Pasobra ora nos a pone yunan di tera, rubianonan ku nos a manda Apeldoorn bai studia, a resulta ku nan no ta kapas pa maneha un kuerpo di polis. Anto un bèrgwensa. E koki, Bo tin, bo tin, bo tin bo ta diferente. les'é, bo, bo lana nan ta para. Bo tin diferente KPA na Aruba. Bo tin e Korps Politie Aruba di Distrito Uno na Playa, Distrito Dos na na Shaba, na Nort. Bo tin Distrito Tres na San Nicolas, Distrito Kuater na Santa Cruz. Anto bo tin e Korps Prostitutie Aruba ta den Vondelland. E den ta. Ke men pa bo tin un bista, pero ami mira kiko ta sali afó, mi ta wardando sentencia. E sentencia ta djis, un siman, dos siman sentencia ta bin. E sentencia ki bin ku Paola Kok gana e kaso atrobe, anto Yori Rocochon tin ku saka su konklushon politiko. Pasobra e ta e persona principal tras dje koki tambe. E y su famia. E y su casá. amigo, y su amigonan di Vondelland. Ese, e gang. E gang. E klik. Anto ri loke bin den korte, mester investigu'é no. E hòmber ku bira alto komisario nobo ei, ku a bin di Surinam, di Hulanda ei. Un hende mester schuif i bisa, meneer. Ate dossier di Ate promé, dossier, eerste bai- aanleg i i tweede aanleg. hoger beroep. Hoger beroep. Bai investigu'é. Bai investigá e ròl ku mando polisial a hunga den un kaso sushi. pa persegui un polis. Awor claro, ami ta bo defende niun hende, no, cada polis defende nan mes. Na bai hues na gané, un hues a duna Paola Kok rason tambe, un hues. El a bai corte superior, awor tres hues ta scuchando henter e prostitucion cu tin den cuerpo policial den top. Tres hues, bula te for Corsou, paga avion bin Aruba. Pa bin skucha barbaridat den kuerpo polisial den top. Hendenan bon pa gaskal dieseis i 25% riba dje, ku outo di gobièrnu, ku selular di gobièrnu, ku ta biaha rònt mundu riba kuenta di gobièrnu. E hendenan ei, tres hues di Kòrsou mester bin skucha di kina ta hasi na Aruba. Ta un bèrgwensa. Bin skucha e buteria ku tin den. Ta manera ku e huesnan bin lesa un revista di novela di Hulanda. Anto loke ta pret si ta den tur novela hulandes, e ultimo pagina semper ta meskos, en ze leven lang en gelukkig. Pero den e kaso aki, Paola a stroba e ultimo regel ei. Pasobra nan no por leef lang ni gelukkig. Pasobra Paola bin manera un veneta den nan blas, pam! Rement'é. I awor nos ta spera riba e sentensia. E sentensia lo mester ta un sentensia pa mira kiko di pasa ku Paola Kok mes, A. I B. Kiko di pasa politikamente ku Rokochon i kiko di pasa disiplinariamente ku top di polis. Pasobra nan por keda. Si Paola Kok gana, hen mitad di e top of sinta tur di NCTV, un departamento ku ta ta karga semper un bon nomber, tur tin ku bai kas. Si nan tin honor na nan mes, nan tin ku bai nan kas. Pasobra nan demostra ku nan no ta integro. Nan no ta, pasobra hues ta bay bisa esey un djis. Ke nan ta nos, tres hues di Kòrsou. No un ni dos, tres. I si tres hues mester kondena bo hermano, fastioso na Kòrsou nan lo bisa bo fèrfelu. Ke men laga nos sigui e kaso aki di serka, pasobra e kaso ei ta holi stinki. Mi ke bisa bo speed maña mas reakshon riba e asuntu di e Atraccion turistico nobo cu dep a permiti nan na Surfside cu ta e pos. E drol swimming pool. E drolnan cu ta bay den lama na Surfside pos riba beach. Nan ta bisa mi cu Don Tom cu ta e compania cu ta traha ilegal y nan sin precario recht a bay corte y y huez a bisa e ta bevel het land om binnen vier weken, un luna, na dag na betekening van het vonnis over te gaan tot aansluiting van Don Tom op het rioleringssysteem, sino gobierno mester paga mil florin pa dia. Awo gobierno pone riba rioleringssysteem pasobra mi sa si tin y nan A of B si e meneer por haña pasobra e no tin un adres. E no tin un adres einan. Anto ri bon baña koriente, bon baña awa, bon baña nada. Anto ri nan a bisa, no, awel dal bai koba un pos. Entonces e hues a bisa bo. Awor tur hende ta puntra na dep, unda Shakshi ta awor? Aba pega e barko. Shakshi a pega e barko hunto ku Jaime Cruz. Unda bo ta awor? Unda Directie Natuur en Milieu ta, DNM? Pasobra abo bai kita un pal di kwigi den bo kura, DNM ta para einan. Di biaha pa bisa bo no, bon pa mishi ku naturalesa. Awor e meneer di DNM ku ta kana ke sombré henter dia rònt i no. Bo sa ku nan ta kobando pos riba beach, den Santo Blanco riba beach na Surfside? Bo por sali for bo ofisina meneer di DNM, kore out di dienst, kore bai mira ku bo mesun wowo, anto lo nan wak kiko bo si hasi. Malon Cruz DOW ta ok ku bo ta traha, ku bo ta koba pos riba beach den Santo Blanco? Boso tur ta keda man krusá no. Boso tur ta kedando man krusá. E koki bai robes, nos ta bai boso tras, boso tur, DOW, dip, DNM, tur ka permití. Tur, pasobra e beach ni ta di nos e ta ruman, beach ta di niun komersiante. Beach ta públiko di pais Aruba i nos tin ku kuid'é. Bo por traha pos riba beach. Mi ke men ta kua skol bos na bai? Ta e Nederland geweest bosan ta? Imposibel. Ya. Dek na mesa wou aki riba hues su desishon lo ta. Pero Aruba, tende, prome ku mi sigui mi tin algun informashon mas pa bo kinan, un kos kinan ku tin di aber ku APE i tambe asuntu di adiktonan ku ta riba kaya, notisianan ku bo mester sa. Pero Prome mi bai na e parti ei, i mi nos tin imagennan tambe na Sabaneta, kon awa ta basha, tur esei nos tin djis aki rato. Pero kore bai kampion un rato pasobra a yega un kargamentu di Jampou, ok? E ayera tardi lat poko Jampou yega i awe nan kòrta nan nèchi nèchi, fresko fresko, i na kampion bo ta haye. Manera bo bisa bo, Togo ta komiendo Jampou na e momentonan aki, el a bai ku dos sak di Jampou. Anto na kampion bo ta haya bo jampou, bo ta haya bo piská kòrá na mochi, bo ta haya bo piská kòrá di plato, bo ta haya bo checheibi fresko, bo ta haya mahi mahi tambe dorau, bo pandushi, ey, bo drigidèk ku a yega awe mainta tren pan kayente, bo ta haya tambe bo piki siboyo temperá den su bòter, tur esei bo ta haya na kampion. I mainta, manera bo a bisa bo, stoma bashí bo tin ku drenta pasobra Pastechi sabroso nan tin pa bo, kroket, hamburger, ham and egg, homemade hamburger, tur esei bo ta haña na Kampion. Anto tene kuenta ku dia shete di òktober ta bai tin e Comedy Take Over. Ainda bo no a buska bo ticket? Awel hasi lihé bai buska bo ticket pa bo ta den e komedia aki pasobra ta Pachi Damon, Bosquiri, Chòkòi, ah, Loloy Edion Boy, Encho, tur esnan di Kòrsou i tambe hende muhé Diva Cynthia, ken no konosé, di Boneiru Duduy and Friend, di Aruba Bashaka i Tyson Cruz, hermano, Setco Boulevard, Setco Esovil, bai buska bo ticket, 55 florin, i e VIP table ta 6 41, 14 44, bo reservashon, hasi lihé. Anto promé di òktober, loke hopi hende tabata pendiente p'e, ta e Festival Mexicano den sentro di Bario Brasil. Masha tempu. Bo sa ta dos hende mi ta mira ta toka kon aki ainda i tin e koki bibu den nan sanger. Sylvia Tromp, Juan Carlos Hill. Ah? E musika di ranchera. Bo ta kòrda? Ainda, ainda Sylvia tin di dje na radio. E radio, e tin su programa di ranchera, mariachi, ranchera. Anto e tin un, awor ke ta organisando un evento na sentro di Bario Brasil. 26 kantante. Entre nan, Padre Jairo Maduro tambe ta kanta ranchera, tende? Pascal? Na unda? Na Centro Bairro Brasil, prome di october. Busca bo ticket na na Curaca Bay Lottery y busca bo ticket tambe na Evolution. Net caminda tot ex One Boy Supermarket nan, Evolution. Bay busca bo ticket nan, pa asina bo ta parti di e festival di ranchera cu ta bay tin mexicano, cu ta bay tin festival mexicano cu ta bay tin na Centro Bairro Brasil prome di october. Ocho di anochi e ta ranka sali. I e lokura di e wikènt aki tambe ta Monster Truck Show. Tur hende ta riba e show aki pa djabièrnè, djasabra i djadumingu. Hermano, segun mi tin kaminda ku teken ta kaba, pasobra nan ta yama, Ey, Speed, teken ta kaba pa tal kaminda, pa tal dia. Mi di, Yah, pèg. Pero ya. Pero, bo por haya di bo na tur napa. Na Kaya Grandi Service Station, Bright Bakery na Piedra Plat y tambe na e Carry Out di Tropical Bottling. Amen. Busca bo ticket pa bo ta den e show di Monster Truck. Grandi y chikito ta on cu e show di Monster Truck. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Bo chicken fried rice, bo mixed fried rice, bo ham fried rice, bo beef fried rice. Chicken fried rice, tur esey. Y bo steak a la parrilla, bo chicken a la parrilla, bo calco a la parrilla cu ta un bom, lagi nek brother, cu ey ta tremendo. Awel bay busca di bo na Kowloon Restaurant. Yama nan 582 49 50 y e 203 cu ta un galiña corta chikito den saus y pica di garlic tambe ta warda riba bo of e 20 30 tambe. Ecoson tin loke abo tin mester pa bo spar coriente. Nan mes ta financia bo e panelnan solar pa bo suministra e coriente na bo cas. Hermano, un conseho. Yama Ecoson awe 699 37 70 y nan tin pa bo, nan ta mester financia bo, despues di seis luna cu bo ta usande e ora bo ta cuminsa paga. Kico mas bo ke? Ecoson ta cla pa duna bo e servicio. Tambe Ecogas ta bende bo bo boter di gas chikito na tanki flip, nan ta bende bo. Bo ta pasa drive thru, nan ta bay cu bo boter sushi mahos cu bo tin nan bashi, nan ta na bo nobo nechi heferf bunita. Ha? Bay busca di bo. Ecogas. Anto si bo mester gas pa negoshi, restaurant, hotel, nan ta instala un tanki grandi y bo ta haya tambe, bo por yama nan, nan mester mi yene, 592 7292. Apex Cement, cement di calidad superior, un cement cu ta worde yena na Aruba mes, e ta fresco fresco, mas fresco e ta bira e ora. Anto haci bo pedido Na www.apexstripcement.com, Do It Center tambe bo ta haya Apex Cement. Probecha! Airtec, Bo airco, bo airconan Daizuki ta di Airtec. Bo ta cumpr'e, wak, bo ta djis haci un pedido, 592 25 40 of 583 9944, e airco ta yega, bo ta pag'e cash of bo ta swipe ora ke yega. Asina ta, busca bo airco. Shownan Antraco Plaza, scucha mi bon, Antraco Plaza ta caminda bo ta haya E lugánan ku bo tin mester, ya, pa bo shòp. Bo por hasi huña, nan tin Rockstar Nail and Spa, bo por kumpra paña na Lindy Boutique, bo por saboriá un Domino's Pizza, bo por dal un barbecue na Fumato, nan tin un patio kaminda bo por hasi un aktividat tambe, nan tin pa bo tambe, te acuerdo dieseis tienda nan tin, nan tin habonnan orgániko ta bende bo, i tambe kòrda nan tin Purely Green ku ta un lugá ku ta bende kumindanan saludabel. Esei ta na Antraco Plaza ku tin dieseis negoshi pa bo bishitá. Un lugá di bende kòfi tambe. Sinti nan nechi dal bo kòfi. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, bo ta yama un seis sinku. Nan ta bin dokumentá e aksidente i ora bo yega na e segur di bo vehíkulo, nan tin tur informashon i e drechamentu ta bai mas rápido. Danki na e trabou ku un seis sinku ta hasi forenses. Smart System Security Alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Yama nan 588 4259. Anto Smart System Security ta bin haci un quotation y corda cu nos tin patruya riba caya cu ta yega mesora si bo ta envolvi den un accidente. A to Z, Epa, esakinan ta e salbadornan di Esnan ku nan dak ta lèk. Vooral e dianan aki. Tene ki yama nan 741 48 dies, 741 48 dies. E number aki mester pone riba frigidaire ku magnet. Pasobra ora kos bai fe manki, bo tin ku yama nan mesora òf promé ke esei pa evitá ku bo ta pasa mal ora. Poko di pèt a tin problema. Dak a bia abou. E blafon ke men la lèpi un ratu. Ke men e mir nan e meteo no a anunsiá e mal tempu. Pedro laga trabou dak ate lugar prome ku nan a pega plachi zink riba dje e blafon a wanta e awa pero no wanta e pa muchu tempu e blafon a bira bou ke men semper bo sa ku semper ta bon pa bo tin bo dak prepara. Atco Heavy Equipment bo mester un chubato pa rosa tereno bo mester di hasi limpiesa di tereno basha edifisio abou pa nan lanta tur kos bai kune laga bo tereno habri bo mester truck pa muda container awel e ora e Atco Heavy Equipment ta duna bo e servisio aki. Tuma kontakto ku nan pa nan pa bo tambe forma parti di e servisio aki. Blossoms ta habrí di sinku or pa dies or. Nan tin bo dender pa bo. Bin kushiná, bin ku famia, bin kushiná na e tapiyaki, e mesanan. Ey, masha dushi mes, brother. Anto ambiente, partisipá den e kushinamentu, pasa prèt, bo mes sa i kome dushi. Anto komo lokal, e menu regular ta bai ku 25 por siento di deskuento. Anto nan tin delivery tambe, 586 3388. Fast Ticket and Branch tambe ta duna bo e servisio di bende bo ticket pa bo bay biaha. Yama nan pa mas informacion. E ta keda pariba di Wendy's Boulevard. Un oficina bo ta yega nan, nan ta tende bo nechi. 583 5353, 583 5353, 731 51 51. Anto si bo tin carga pa manda di Aruba, Corsou cu Boneiro, Fast Delivery tin un avion cu ta hiba tur cos Pa bo entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Dokumentu i karga. CarQuest, CarQuest. Tambe ta duna bo servisio pa bende bo e piesanan pa bo outo, pito pa outo, bombiyo pa bo outo, tapijt, wiper. Tende, e piesanan ku bo mester pa pone bo outo kore bek ta na Carquest bo ta haye. Asina ta nan ta òrdere, tres'é pa bo i bo outo ta subi kaminda bek, bo vehíkulo ta subi kaminda bek. I service tambe, azeta, oil filter, fuel filter, air filter, tur eseinan tin pa bombiyo, pito pa outo, tapijt. Carquest, na Piedra Plata 23. Nan ta warda bo. Tene, mañan bo a komand'é ku API ta bai tin un fiesta. Ya? Bo a komand'é ku ta bai pone na, ta nunda nan a bisa mi? Na Moko, ku e lugar atrobe? Bai bo kas ei. E pisina, Arawa. Parke Arawa. Aparentemente na Parke Arawa e ta. Nan ta bai fet 1200 ata mil y pico mucha den einan. Pero e doló ta Ku tin mucha ku no a paga nan schoolgeld pasobra nan no tin plaka. Pero skol tin plaka pa fiesta, anto e muchanan ku no tin plaka pa paga schoolgeld no mag di bai e aktividat. Ta algo por ta den bista di skol e ta husto, pero den bista di esnan ku no tin forma pa paga pa enseñansa e no ta husto. Pero si bo tin plaka pa hasi fiesta, plaka di schoolgeld ku e muchanan ta paga etcetera pa hasi fiesta, anto e ora ei dikon bo no ta, ya ku gobièrnu ta pidi kwijtschelding aya na Hulanda, dikon bo ta kwijtschelden e muchanan tambe? Dikon bo ta laga nan partisipá tambe den aktividat? Pero aparentemente tambe einan tambe tin weganan sushi ta wòrdu hungá. Ke men, pasobra bo no a paga schoolgeld, bo no por ta parti di evento di skol. Mi sa. Ami no ta comparti e pensamentu ei. Pero ta e maneho cu school tin. Nan tin placa pa fiesta, pero nan no tin placa, nan no ta, nan, nan no kere cu e muchanan participa. Laga e muchanan participa den evento. Kico ta e problema? Esei ta mi opinion. Cancela evento, usa e placa cu boso ke pa, pa cubri, pa cubri pa e muchanan cu boso ta mira di berdad, pa motibonan social, pa motibonan economico, mama cu papa perde trabou, yuda nan cu e schoolgeld. Esey ta mas importante cu e fiesta di piscina eynan. Mientras tanto tambe shownan nos a tuma nota cu polisnan tin un polis apunta cu colega pa move riba caya y ta recogiendo cierto adictonan cu ta un problema na riba kaya. Tin bia bo ta haña un pará tur ora banda di Wendy's den drive thru ta molestiá. Tur ora polisnan ta bai pasobra nan mester hala nan for dje nan. Bo ta haña otronan ku ta riba kaya ku tambe ta un problema. Aparentemente nos tin informashon pasobra poko tempu nos tabata na Bogotá na San Antonio de Tequendama segun nos amigo Jean Paul van der Kuyp na su finka kaminda ku tin diferente lokalnan ku ta pasando tratamento i den nan tin personanan ku probablemente lo no bon bini Aruba bek pasobra nan situashon mental ta asina kritiko pa motibu di adikshon ku a afektá nan ku nan no por ta parti mas di komunidat i nan tin ku keda nan bo tratamento pa hopi tempu òf kisas pa bida. Anto awor ku riba kaya tin un par di nan meskos na Aruba i Nan ta un problema pa famia i pa e komunidat. Anto nos a tuma nota ku polisnan ta bezig, kisas ta meneer Jones akinan di playa, di polis di playa. Ayera el a bai den Arenstraat, el a haya un di nan ku ta kousa molèst tur ora ban di Wendy's. E nan a hink'é den outo i nan a bai kuné na un lugá, na Paradera. Esaki ta esun ku nan a bai kuné ayera. Awe mainta tambe nan a bai na Mandolinstraat. Anto einan nan a bai buska esun aki na kas, pa nan bai kuné tambe pa un sentro na Paradera, kaminda nan ta kuminsá prepará nan, pasobra aparentemente ta entre ta kasi dies o un dies di nan ta bai Colombia na e finka ku tin profeshonalnan, skucha bon, amo a bishita e lugá, mi por bisa bo, nan tin profeshonalnan pa atendé ku bo mentalmente, Ku bo tratamento, papia ku bo, e lugá tin pool, e lugá tin kama, e sekshon di damas, sekshon di hende hòmber, ke men i un tratamento nèchi, tin dòkter ta bin tambe, tur eseinan tin profeshonalnan ku ta atendé i bo ta den un ambiente, un lugá grandi i un ambiente i bo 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 hui tampoko pasobra bo hui unda bo ta bai pasobra ta den e finka skondí den kampo bo ta, ke men si nan mira kara straño a bai for dje lugá. Un rato e e telefon ta ring y nan ta busca bo den e mesmo caminda cu bo ta busca pa bay busca caminda grandi ke men. Pero pa bo comprende cu e bo ta haya bo cuminda mainta, bo cuminda merdia, cuminda anochi, bo ta haya bo programanan mainta trempan tambe forma parti di dje. Ke men den e henter proceso aki gobierno tambe ta envolvi no, pasobra dia cu nos a bay recientemente, segun mi dos luna pasa, Ku nos tabata nan na Bogotá, na na e finka aki na San Antonio de Tequendama, nos a mak mei tur e e servisio ku nan tin, pero tambe nos a komprondé ku un par di dia despues òf dos dia despues a keda di yega tambe e personal di OM Veiligheidshuis, departamentonan segun mi di reklasering si mi no ta herá tambe, tur instansia ku ta handle ku sierto situashonnan personalnan di Ministerio Públiko tur a bin wak e lugá I m'a mira ku nan, mi ta kere nan a keur goed esaki, e pasobra tin hendenan kaba kedando, lokalnan kedando kaba, i a m'a ripará ku nan a kuminsá piki algun di e hendenan aki, buska nan na nan kas òf riba kaya, hinka nan na un sentro di rehabilitashon ku tin na Aruba, prepará nan pa e dianan ku ta bin nan por bai rumbo pa Colombia, pa Bogotá, kaminda ku einan probablemente nan tin ku bai haya nan. Testnan di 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 covid, nan tin ku hasi nan testnan, di mas testnan ku tin ku bai hasi, nan tin ku prepará nan paspoort, tur e konan aki mester wòrdu prepará pa asina nan aki por bai haya nan tratamentu i kisas algun di nan lo por rekuperá bèk i drenta komunidat. Probablemente tin otronan ku tin problemanan mental pa motibu di adikshon i ku nan si probablemente lo por keda un largu tempu òf pa bida den e sentro aki i hopi dje konan aki ta wòrdu kubrí dor di pais Aruba. Plaka di pueblo ta wòrdu usá tambe pa e yuda e hendenan aki ku sigur ta algu ku mi ta haya ta positivo pasobra aki fo nan ta un peliger i nan ta un problema pa e komunidat di Aruba. I Paskel Awe ta djaranson. Bo sa ke men? Awe ta dia di sunchi. Mi ke bisa bo na e parti final ku manera bo bisa mas trempan spiti un lokura ku e asuntu di monster truck ei. Tur atardi monster truck ta para un kaminda. Muchanan ta bira loko pero awe den dia un mainta nos tabata presente ora ku esun di Metacorp a bai hasi entrega di karchi pasobra e manera bo sa e éksito di e E éksito di e evento aki ta ku e por ehèmpel kinan bo ta mira e señor Eddie de Veer ta presente na Tarcisius Kindergarten. E éksito di evento aki ta ku komersio ta kumpra karchi anto nan ta regalá e muchanan di skol. E promotor bisa nos nan ke mas tantu mucha posibel den i den e kaso ki nan a bishita Tarcisius Kindergarten i einan a regalá un kantidat di karchi i despues meneer ki ta di Colegio Santa Teresita a bishita Colegio Santa Teresita tambe ku tambe haña un kantidat di karchi pa e muchanan por Mi ta kere den henter skol of gran parti di skol por atendé na e evento di Monster Truck ku ta e fin di siman aki segun mi ta na Palomarga. Ke men hopi interes, muchanan ta saka portret, nan ta bira loko. Kontento nan ta. Kontento ku e Monster Truck despues di tantu aña, segun mi mas di dies aña e Monster Truck ta bin of e Karedanan di Monster Truck, e show di Monster Truck ta bek na Aruba y den e caso aki nos por mira señor Eddie de Veer cu ta e CEO di Metacorp a pasa diferente Nan ta scol. sponsor principal di e evento, Coca Cola y Malta Balashi. Y Balashi, Malta Balashi, nan a pasa diferente scol entrega kaarchi pa e muchanan por bay mira gratis. Ta un bon gesto pasobra bo mes sa muchanan ta bay sigur. Organisadornan a haci algo special door di e patrocinadornan ta haye na kaarchi. Anto I mi a ripará ku hopi empresa a duna. Manera Brouwerij Balashi ku Coca-Cola i tambe Malta Balashi a regalá stapelnan di karchi na diferente skol. I asina tin mas komersiante ku tambe a sostené e evento tambe a kohe nan karchinan i entregá na diferente skol. I esei sigur ta algu un gesto spesial pasobra tin muchanan ku ke ta parti di show pero nan no tin nan no tin kon ta bisa nan no tin forma pa kumpra karchi No. i nos ta esaki sigur ta algu bon i ta un show ku ta kere mi tur hende lo biba ku koki dushi asina aki ku e show di Monster Truck aki ta kuater Monster Truck ta bin Aruba ke men mi no sa si tin karchi pa tur dia pasobra tin kaminda ku karchi a kaba pa sierto dia kaba pero bo bo bai check si bo bo haya diba ainda somewhere ya bo sa. Awo si. Paske cuanto nos tin? Dies cuat dies. Dos dies. Ke men nos tin ku despedí bisa bo danki pa bo Bisa nan sintonia. ku mañana ku djabièrnè bo tei no bisa nan. No, no bisa Nos nan. nos ta konsiente ku tur merdia bo tin un opshon. I nos ta hopi kontento ku bo ta disidí tur merdia pa ta klabá manera bolo preto na bruid. Akinan riba Enfoke, sea ta na Boguia 88.9 FM òf ta riba Kanal 55 òf na Kòrsou, Sint Maarten, Boneiru riba Dutch Caribbean TV òf tambe riba YouTube y Facebook. Mañan cu otro mañan mi ta laga bo den man di mi colega Nelson Speed Andrade. Paso un rato, un rato mi scapa por mi cu otro siman ora e bay paso e ta bay siña hen. Pero mañan ta un dia special paso e baby ey cu a nace net dia di e candela di La Linda. E baby ey, e chikitin ey, Speed a wak, Speed a wak ta cana den core den auto, baby bay cu nos bay accident etc. E baby ey aki rato dioso de nochi ta cumpli diesocho aña di edad. Jesus, e tin auto caba? No, tin pasa rijbewijs prome. Yu di tur otro hende kisas, pero esun di mi no ta pare di bia. Ah wel, enjoy ruman. Pero e tin oma pa dune rijles. Rijles, Por free. nada, free. Ke men e diesocho aña caba. Bo mira con E tempo ta bai laga nos asina lihé i ta p'esei tin biaha ta bisa ora bo tin yu, bo tin ku deal kuné, probechá pasobra ta un rato e ta di bo i despues e ta bira grandi i e ta bai. Esaki mi ta kere ta bai si, pero en todo kaso nan ta bira grandi. E ta bon na kas, den skochi su mama. Den skochi, a bis'é bo ta purá pa bira grandi, ora ku bo mete un paka tokó E ora bo ta bin bula bek. Pero a bira dos mas djesun danki pa e sintonia y mañan merdia nos ta e trobe den Enfoke pa trece mas informacion pa bo. Y tambe no lubida un danki na nos amigo Marco Espinosa di Cangahuala for di Den Haag. E ta den friu y nos ta den awacero kinan pa mantene bo informa riba tur locual ta sucede na Hulanda pero tambe aki na Aruba. Bai kampion, buska bo champou si ainda bo ke saboreá un bon champou. Ya bo sa, bai na kareda, bai buska bo champou i bo piská kòrá fresku ka yega, bo mahi-mahi, bo dorau, tambe bo piská kòrá na mochi i bo checheibi. Bai purá pasobra nan ta warda bo. Te mañana.